Fiefia ke maʻu e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ha kiʻi polokalama fakavavevave fakatuʻupakē ʻi he efiafi ni. Pea naʻa ku fakakaukau ke ʻoua ʻe fakahoko e polokalama ko eni. Ka koeʻuhi ko ʻeku ʻiloʻi ʻoku fiemaʻu ia ʻe he niʻihi ko ia ʻo e ngaahi siteiki mo e ngaahi uooti ʻoku nau kau ʻi he Utah area. ʻA ia ko e Utah area ko ē ʻoku ou talanoa ki ai, ko e ngaahi uooti mo e ngaahi kolo ia ʻoku kamata ia, lele mai mei Preston ʻi ʻAitaho, pea mei he ngataʻanga ko ia ʻo Evanston ko ia ʻi Wyoming, ʻo lele mai ai ʻo haʻu fakasaute ia. Kau ai ʻOkiteni, Sōleki, ko Venolo, ko Polovo, ʻo lele ia ʻo ngata mai mei Saint George. Ko e ʻēlia ia ʻoku ʻiloa ʻi hotau siasi ko e Utah area. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e palesiteni pea mo e ongo tokoni ʻe ua, pea mo e ʻasisiteni ʻe taha ʻoku nau tokangaʻi ʻa e ʻēlia ko eni. ʻA ia kapau ʻoku ke nofo ho siteiki, pe ko ho uooti, pe ko koe ʻi he tuʻunga pe ko e fakangatangata fakasiokālafi ko ē naʻa ku talanoa ki ai. Pea mei Evanston, Wyoming, Preston ko ia ʻi ʻAitaho, ʻo lele mai ai ʻalu fakasaute ki Saint George. ʻOku ke kau koe he niʻihi ko eni ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa ʻi he efiafi ni. Ko e palesiteni ko ē ki ai, ko e tangata ko Elder Kevin Pearson. Pea ʻi ai leva hono tokoni, ʻa ia ko hono tokoni ʻuluaki ko Hugo Martinez, ko e tokoni ko ia, pe ko e ʻasisiteni ko ia ʻe taha ʻoku tokoni ki he toko tolu ko eni, ko e tama ko Gerard Kaher, kapau tonu ʻeku puʻaki e hingoa e tangata ko eni. Pea ko e tokoni hono ua ko Brian Taylor. Ko e niʻihi eni ʻoku nau ngāue ʻi he malumalu ko ia ʻo Elder Christofferson, pea mei he kau ʻaposetolo ko ia ʻe 12. Ko ia ʻoku vaheʻi mai mei he kōlomu ʻe toko 12 ke ne tokangaʻi ʻa e kau tangata ko eni, pea mo e ʻēlia ko ia naʻa ku talanoa ki ai. Pea naʻe fai leva ʻenau broadcast, pe ko ʻenau fakamafola lea naʻe fakahoko. Pea naʻe tuʻutuʻuni mai leva pea mei he kau tangata ko eni, koeʻuhi ko e Sāpate nima ko ia ʻapongipongi, heʻikai ke fiemaʻu ai ke hanga ʻe he kau pīsope ko ia ʻi he Utah area ʻo toe fai haʻanau lēsoni pe ko haʻanau fakahinohino ʻiate kinautolu pē. Kuo pau ke nau fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi lea naʻe fai ʻe he kau tangata ko eni ʻi he fakamafola lea ko ia naʻa ku lave ki ai. Pea ko e meʻa ko ia ʻoku lave ki ai e kau tangata ko eni, ko e taumuʻa ngāue ia ʻa e Utah area ki he taʻu 2024. Pea ne pehē ʻoku ou maʻu ha faingamālie ʻi he efiafi ni ke u hanga ʻo ʻoatu pea toʻotoʻo konga lalahi atu ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻa nau talanoa ki ai. He ko hono ʻuhinga ko e ʻaho ko ia ʻapongipongi, kapau ʻoku ʻi ai ha kau pīsopeliki ʻoku nau fakakaukau ke nau hanga ʻo huluʻi ʻa e foʻi lea ko eni ʻa e kau tangata ko eni ʻi he houa ko ia hono ua ʻo e lotu ʻapongipongi. ʻOku feʻunga ʻa e lea ʻa e kau tangata ia ko eni mo e miniti ʻe 50, sekoni ʻe 25. Kapau te tau tānaki ki ai ʻa Elder Christofferson. Pea kapau ko e lōloa ia taimi ʻoku nau fakaʻaongaʻi, tā ʻe feʻunga pē taimi ia ko ia ʻo e houa lotu hono ua ʻapongipongi mo e foʻi lea ko eni. Heʻikai toe ʻi ai ha faingamālie ke aleaʻi ai ʻa e meʻa naʻa nau tokanga mai ko ē ki ai. ʻA ia naʻe meimei lelei ange kapau naʻe fekauʻi pe fakakolekole pea kōlenga ʻe he kau pīsope ʻa e kāingalotu. Pea ʻange kia nautolu ʻa e link pe ko e feituʻu ko ia ʻoku maʻu ai. Pea lava ai ke nau mamata ki he fakamafola lea ko eni. Ko e ʻuhinga ke nau mamata pea nau hanga vakaiʻi pea siofia ʻi ʻapi. Pea nau hanga leva ʻo ʻanalaisoʻi e ngaahi meʻa naʻa nau mamata mo fanongo ki ai. Pea nau haʻu ʻapongipongi, pea ʻikai ke toe huluʻi ʻa e foʻi vitiō ia ko eni, kae fai ha fealeaʻaki mo e kau taki ko ia ʻi he ngaahi uooti, pea mo e ngaahi kolo, ʻo fekauʻaki mo e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa e kau tangata ko eni. Ko hono ʻuhinga ia naʻa ku fakakaukau ai ʻi he ʻaho ni, neongo e ngaahi femoʻuekina ʻo e ʻaho, ke u hanga ʻo ʻoatu naʻa tokoni ia kiate kimoutolu, ʻa ia ʻoku ʻamanaki ke mou fakahoko eni ʻi he ʻaho ko ia ʻapongipongi, ʻi he houa hono ua ko ia ʻo e ngaahi feinga lotu ko ia te tau fakahoko ʻapongipongi. Pea te u kamata ʻeku talanoa mei he lea ko ia naʻe fai ʻe he palesiteni. Ka ʻoku ou tui kimuʻa ke u ʻalu ki he lea ʻa e palesiteni, te u hanga pē ʻo toʻo mai ʻa e lea naʻe fai ko ia ʻe Christofferson. Naʻa ne pehē, ko e taumuʻa ko ia ʻa e Utah area ki he taʻu foʻou ko eni ʻoku ʻamanaki tau hoko ki ai, ke tuʻuloto ʻa Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau moʻui. Ke fakamuʻomuʻa ʻa Sīsū Kalaisi ʻi hoʻo moʻui fakafoʻituitui pea mo ho fāmili. Pea tau ngāue ʻi he ongoongolelei ko eni ʻi he fiefia. Ko e lave ia naʻe fai ko ē ʻe Christofferson, ʻa ia ko e taki ia ki he kau tangata ko eni. Ka te u talanoa fekauʻaki mo e lea ko ia naʻe fai ʻe Elder Kevin Pearson ko ia ʻi he fakataha ni. Naʻe pehē ʻe Elder Christofferson, ko e lea naʻe fai ko eni ʻe Pearson, ʻoku Saione ʻa Saione, koeʻuhi ko e ʻulungaanga, ko e tōʻonga, pea mo e faʻahinga tui ʻoku fakahā ʻe hono kakai. ʻI heʻetau hanga ko ē ʻo fakamuʻomuʻa ʻa Kalaisi, pea loto leva e kau tangata ko eni taki fakaʻēlia, ke tau hanga tokua ʻo langa ha Saione, ha community faka-Kalaisi. Pea naʻe toki hanga leva ʻe Christofferson ʻo talamai, ko e Saione ko ē ʻa Saione ia, ʻoku makatuʻunga ia meia koe pea mo au, ʻi heʻeta fakahaaʻi ʻi hota ʻulungaanga mo ʻeta tōʻonga, pea mo e tui mo e falala ʻoku tau maʻu ki he ʻEiki. Hoko atu e lea ʻa e tangata naʻa ne pehē, kapau ʻoku fakaʻuhingaʻi ʻa Saione ʻaki ʻa e ʻulungaanga mo e tōʻonga ʻa hono kakai, tā ʻoku totonu ke tau kamata ke ngaohi ʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui ʻi ʻapi ke toputapu mo haohaoa. Te tau toki lava pē ia kapau te tau fokotuʻu ʻa Kalaisi ke tuʻuloto ʻi heʻetau moʻui. ʻE hoko hotau ngaahi ʻapi ko e ngaahi temipale. Pea te tau maʻu ʻa e ongo tatau ʻe hoko ʻa e temipale ko hotau ngaahi ʻapi. Tā ko e founga te tau lava ai ko ia ʻo langa ʻa Saione ʻi heʻetau nofo ko ia ʻi he ʻēlia ʻoku tau kau ai, ko ʻetau hanga ʻo fokotuʻu ʻa Kalaisi ke hoko ia ko e muʻomuʻa, ke hiliō, ke taupou taha ia ki ʻolunga, ke mahuʻinga taha ia ʻi heʻetau moʻui. Pea hanga leva ʻe he foʻi taumuʻa ngāue ko ia ʻo fakahaohaoaʻi koe pea mo au. Hoko atu e lea ʻa e tangata ni. Naʻe pehē foki ʻe President Nelson ʻa ia ko hotau palōfita ia, ke tau fakamātoato ʻi hono liliu hotau ngaahi ʻapi, ke hoko ia ko e senitā pe kamataʻanga ʻo ʻetau ako ʻa ʻene ongoongolelei. Hanga ʻe he tangata ko eni ʻo ngāueʻaki e foʻi lea faka-Tonga ko e fakamātoato. ʻOku ʻikai ko e fakavaʻivaʻinga. ʻOku ʻikai ko e fakatuʻupakē. ʻOku ʻikai ke fakaʻohovale pe kuo hoko ʻa ʻapi. Ko e ngaohi ʻa ʻapi ke hoko ko e senitā hono ako ʻene ongoongolelei. Ke hanga ʻe he tamai mo e faʻē mo e fānau ʻi ha fakataha alēlea fakafāmili te nau fai, ʻo fokotuʻutuʻu ai ha ʻaho mo e taimi ʻe lava ai ke nau ako ai ʻa e ongoongolelei ʻi ʻapi. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tangata ni. Ke tau fakamātoato ʻi heʻetau ako ke fakamālohiʻi ʻetau fakamoʻoni mo ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he taimi ko ē te tau fakamātoato ai he ako ʻene ongoongolelei, ʻe fakatupulaki leva ʻetau tui ki he ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Pea toe fakautuutu ʻa e ivi mo e mālohi ʻo ʻetau fakamoʻoni ko ia ki māmani ko Sīsū ko e Kalaisi ia. Hoko atu e fakamatala ʻa e Palesiteni Nalesoni. Ke tau fakamātoato ke fekumi, maʻu, pea fakahoko ʻa e ngaahi fakahā fakafoʻituitui te tau maʻu. Tau teuteu ʻetau moʻui pea tau fekumi, tau lotua, ke tau maʻu ha ngaahi fakahā fakafoʻituitui. Pea taimi ko ē ʻe maʻu ai e ngaahi fakahā ko eni, pea tau ongongofua ʻo talangofua pea fakahoko ʻa e meʻa ko ia ʻoku tala mai ʻe he Laumālie kia koe pea mo au ke ta fai. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e palōfita. Pea tau toe fokasi ange, pe sio fakamamaʻo ki he temipale mo e ngaahi fuakava ʻoku tau fakahoko ai. Tau sio fakamamaʻo, ʻikai ke ngata ʻi he sio pē. Kae hanga ʻe he sio ʻo ʻave hota vaʻe ke ʻi ai ha taimi ʻoku ta hū ai ki he temipale ʻo e ʻOtua. ʻE lava e ngaahi meʻa ia ko eni ʻo kapau ʻe palaniʻi, pea hikiʻi, pea taimi tēpileʻi. Ko e founga ia ʻe lava ai. Kapau ʻe talanoa ngutuʻi pē ia, pe aleaʻi ngutu pē, heʻikai ke hoko e ngaahi fakakaukau ia ko eni. Pea hoko atu ʻene lea. Kau ai foki ʻa hono tui ʻo e ngaahi teunga tapu, ʻa ia ʻe hoko ia ko ha fakamanatu mo fakaʻilonga kia Sīsū Kalaisi mo ʻetau ngaahi fuakava. Ko e taha ia e ngaahi fuakava naʻa tau fai, ke tau tui e ngaahi teunga ko e fakamanatu. Tānaki ki ai mo e maluʻi, mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ke maheni koe mo ia. Ka ke fakamanatuʻi koe kia Sīsū Kalaisi. Hoko atu ʻene lea. Naʻe toe fakatokanga mai ʻa Palesiteni Nelson, ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi, ʻe ʻikai ke tau lava ke ikuna fakalaumālie, taʻe kau ai ʻa e tataki fakafiemālie, mo e fakamoʻui, pea mo e hoko ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko hotau takaua. He ko hono ʻuhinga naʻe ʻosi kikiteʻi ʻe he kau palōfita ia ʻi muʻa, pea akoʻi ʻe he kau palōfita moʻui lolotonga ʻa e ngaahi fakaʻilonga ko ia ʻo taimi, ʻo hangē naʻa tau situʻa ki ai mei he tohi Fakahā. ʻOku tau moʻui tokua ʻi he kuonga hono ono, ʻamanaki atu ki hono fakaava ʻo e kuonga hono fitu, ke teuteu ʻene hāʻele ngāue mai. Pea ko e ngaahi matangi mālohi ko ia te ta fehangahangai fakaʻaho mo ia, heʻikai ke ta lava taua ke matuʻuaki ʻo kapau heʻikai ke hoko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e fakanonga, ko e fakafiemālie, ko e tataki, ko e fai fakahinohino kia koe pea mo au. Hoko atu ʻene fakamatala. ʻOku totonu leva ke mahuʻinga tatau ʻa ʻetau feinga ke ngaohi hotau ngaahi kolo, ʻuhinga ki he fanga kiʻi kolo ko eni teʻeki ai ke hoko ko e uooti. Ngaahi uooti, mo hotau siteiki, ngaahi siteiki, ko e ngaahi komiunitī faka-Kalaisi. ʻO ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ʻa e tui, ʻa e ʻofa, ʻa e fāitaha, mo e kau ʻi he ngaahi fuakava, pe ko e covenant belonging ʻi he lea faka-Pilitānia. Ngaahi feituʻu māʻoniʻoni ke fakahoko ai ʻetau ngaahi hū. Ke hoko ko e ū mo e maluʻanga mei he ngaahi matangi mālohi ʻo e moʻui ʻoku ne ʻātakaiʻi kitautolu. Mau fakaafeʻi atu kimoutolu ke tau lotua fakataha ʻa e fehuʻi mahuʻinga ko eni. Pehē ʻe he tangata ko eni ia, ke tau ngaohi hotau ngaahi kolo mo e ngaahi uooti ke hoko ia ko e Saione, ko e community faka-Kalaisi ʻoku nofoʻia ai ʻa e ʻofa, ʻa e tui. Te tau lava ke ngaohi ia ʻo kamata pea mei ʻapi. Ko e fehuʻi leva eni naʻe fokotuʻu mai ʻe he tangata ko eni. Neongo ʻoku ʻi he lea faka-Pilitānia, ka te u feinga pē ke ʻoatu e faka-Tonga lelei taha te u lava. Pehē ai, ko e hā e meʻa te tau lava ke tau ngaohi ai ha ngaahi community faka-Kalaisi ʻo e tui, ʻo e fāitaha, ʻo e ʻofa, pea mo e kau ʻi he fuakava ʻi hotau ngaahi uooti, ngaahi kolo, pea mo e ngaahi siteiki? Ko e fehuʻi ia. Ko e hā e meʻa te tau lava ke fai ke ngaohi ai hotau ngaahi kolo, uooti mo e siteiki ko e community faka-Kalaisi ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua ko ia naʻa ku talanoa ki ai? Hoko leva ʻene lea ʻo pehē, ʻe fakahoko ʻe he kau palesiteni ʻo e ʻēlia e ngaahi konga ʻe fā ʻo e ngaahi ʻulungaanga mo e ngaahi tōʻonga ʻoku mātuʻaki fiemaʻu ʻaupito ki hano langa hake ʻa Saione. Manatuʻi foki ko Pearson, mo e tokoni ko Hugo Martinez, mo Kevin Taylor, ko e kau tama tokoni ia. Pea assistant leva ki ai ʻa e tama ko eni ko Gerard Correia, ʻoku ʻikai pē ko hai e puʻaki e hingoa masiʻi. Ko e konga ia ko ē ʻenau fakamafola lea ko ia naʻa ku lave ki ai, naʻa nau vahevahe ʻa e ngaahi taumuʻa ke hoko ʻa Kalaisi ʻo muʻomuʻa ʻi heʻetau moʻui. Pea tau langa ha Saione pe ko ha community ʻe ʻi ai ʻa e ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua ko eni naʻa ku lave ki ai. Hoko atu ʻene talanoa. Ko ha community faka-Kalaisi ʻoku ʻi ai ʻa e tui, fāitaha, ʻofa, mo e kau ʻi he fuakava ʻi hotau ngaahi kolo, uooti mo e siteiki. Pea ne hanga leva ʻo fokotuʻu mai ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni tokua ko e ngaahi meʻa eni te tau lava ko ia ʻo fai ke hoko ai ko ē ʻa e ngaahi community faka-Kalaisi ko eni mo e ngaahi ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui faka-Kalaisi naʻa ku lave ki ai. Pea ʻe lea leva ʻa e kau tama ko eni ʻe toko fā ko eni ʻo nau takitaha e foʻi taumuʻa ʻe fā ko ena ʻoku ke meʻa mai ki ai. ʻUluaki, ke tau fakalahi ʻetau fiefia ʻi he ʻaho Sāpate, ʻi heʻetau ʻalu ko ia ki falelotu. Ki he ngaahi meʻa kuo hoko kiate kitautolu heʻetau hoko ko e kau māʻoniʻoni, tau ʻalu ki falelotu, ʻi heʻetau hanga ʻo tokoniʻi ha niʻihi kehe ke nau ongoʻi ʻa e ʻofa ko ia ʻa e Fakamoʻui. Pea kapau te tau fakalea eni ki he kau taki, ke nau hanga fakalahi ʻa e fiefia ko ē ʻoku tau maʻu heʻetau ʻalu atu ko ē ki falelotu ʻi he Sāpate, ko e kāingalotu. Ke nau hanga ʻo faʻu ha ngaahi polokalama, ngaahi meʻa ke tokoniʻi kitautolu ke tau ongoʻi ʻa e ʻofa ʻa e Fakamoʻui. ʻE lea ai ʻa e palesiteni ai. ʻE lea leva tokoni ʻuluaki ʻi he fakakaukau hono ua, pe ko e tefitoʻi, pe ko e mission statement, pe ko e taumuʻa ngāue ko ē hono ua, pehē, ko e ngāue lakanga fakaetauhi ʻiate kitautolu ʻi he founga ʻoku māʻolunga pea toe māʻoniʻoni ange. Ke tau ngāue ʻi hotau lakanga fakaetauhi, ʻi heʻetau tokangaʻi ko ia ʻa e niʻihi kehe kuo vaheʻi mai kiate kitautolu ʻi he ngaahi founga māʻolunga pea toe māʻoniʻoni. Ko hono hoko leva, ʻa ia ʻe lea ai ʻa e tama taha he kau tangata ko eni, pehē, ke tau hanga ʻo ngaohi ha ngaahi community ʻo e ngāue fakataha pe ko e fāitaha, mo ʻetau ongoʻi ko ia ʻoku tau kau fakataha, pe ʻoku tau kaungākolo ʻi he community ko eni, pea ʻoua ke ʻiloʻi pe toe ʻasi ai ʻa e feʻiteʻitani ʻiate kitautolu. Pea ko e lea fakaʻosi leva, naʻa ku fakahaaʻi ʻa e tuʻunga fakatakimuʻa ko ia, ʻi heʻetau hoko ko ia ko e kau ngāue fakaetauhi ʻi he founga ko ia ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻoku lea leva e Palesiteni ia Kevin Pearson ʻi he foʻi fakakaukau ʻuluaki, ʻi hono fakalahi ko ia ʻetau fiefia ʻi heʻetau ʻalu atu ki falelotu ʻi he ʻaho Sāpate. Pehē ʻe ia, ʻoku ʻi ai ʻemau tokanga makehe ki he niʻihi ʻoku nau toʻo maʻamaʻa pe noaʻia, ko e lea fakapilitānia ko e casual, ʻa e ngaahi meʻa ʻo e Sāpate ʻi heʻenau ʻalu ko ia ki falelotu. Ka ʻoku hanga leva he ʻulungaanga ʻa e niʻihi ko ia ia ʻo ne uesia fakalaumālie ʻe ia ʻa e niʻihi ʻoku nau ʻalu ki he lotu, ke fekumi ke ongoʻi ʻa e ʻofa ʻa e Fakamoʻui, ke fakafoʻou ʻenau ngaahi fuakava, pea ke maʻu ʻa e laumālie ʻo e palōmesi. ʻI he tokolahi ʻetautolu taʻoto ki he lotu, ko e ʻuhinga ʻoku tau faianga. Sāpate pē ʻoku tau ʻalu ki he lotu. Pea hangē pē ʻoku meʻa noaʻia pea maʻamaʻa pē ia kia koe pea. Ka ʻoku ʻi ai leva e niʻihi ʻoku nau haʻu nautolu ʻoku mafasia honau loto, he ʻoku nau fie ongoʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua lolotonga ko ia ʻenau ʻi heʻetau ngaahi fakatahaʻanga lotu. Meʻa ʻoku nau fiemaʻu ʻe nautolu ke nau ongoʻi ʻa e ʻofa makehe ko ia ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa, mo e ngaahi palopalema, mo e ngaahi fehuʻi, mo e ngaahi mamahi naʻa nau fetaulaki mo ia ʻi he lolotonga ʻa e uike. Ko e mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito hangē ko e talanoa fai ʻe he tangata ko eni, ke tau tokanga ko fē ia kulupu ʻoku ke kau ai. Hoko atu ʻene lea. Ko e ngaahi houalotu sākalamēniti, ʻoku fakavaʻe fakalaumālie ia ʻia Kalaisi. Pea mo e ngaahi kalasi ʻi he houa hono ua ko ia ʻo e Sāpate takitaha. ʻE lava ke ne fakatupulekina, kapau ʻe fakavaʻe e ngaahi ongo meʻa ʻe ua ko eni ʻia Kalaisi. ʻE lava ke ne fakatupulekina pea fakamālohia ʻetau tui. Kapau te ke ʻalu ki ha houalotu sākalamēniti ʻoku fakavaʻe ʻia Kalaisi, ʻa e hiva, ʻa e ngaahi lea, pe ko e hā pē meʻa ʻoku fai he sākalamēniti, pea ke toe hū mei ai ki he kalasi ko ia ʻoku ke ʻalu ki ai, pea toe mateuteu feʻunga ʻa e faiako ke ne akoʻi kitautolu ki he ngaahi tokāteline ʻa Kalaisi, ke toe fakaloloto ai ʻetau tui mo ʻetau fakamoʻoni kia Kalaisi. Ko e meʻa leva eni ʻe hoko e ngaahi lea ko ē te tau maʻu ʻoku talanoa ki ai e tangata ko eni. Fakamālohia ʻetau tui, pea fakautuutu ʻetau mālohi fakalaumālie. ʻOku tau langa ai heni ʻa Saione mo e komiunitī faka-Kalaisi. ʻOku totonu ke hoko ʻa e ngaahi aʻusia ko ia ʻi he falelotu, ʻi he ʻaho Sāpate, ko ha hala fakakavakava ke ne fakafehokotaki hotau ngaahi ʻapi pea mo e temipale. ʻA e ngaahi meʻa fakalaumālie ʻoku hoko kiate kitautolu ko ē heʻetau ʻalu ki he lotu, totonu ke hoko ia ko e hala fakakavakava ke ne fakafehoanaki ʻa ʻapi mo e meʻa ko ē ʻoku fai ko ē ʻi he temipale. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e tangata ni. ʻA ia ko ha fakatahaʻanga molumalu ʻoku fakahaaʻi ai ʻetau fakaʻapaʻapa mamalu mo e fiefia ʻia Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku hangē ko e temipale. He ko e tapu ki he temipale kapau te tau fiemaʻu ke tau talanoa, ʻoku ʻosi tala mai kia tautolu. Ka ke fiemaʻu ke fetuʻutaki ha taha, kiʻi fafana pē. Ka ke fiemaʻu ke ke ʻasi ho leʻo. Ko e ʻuhinga e talanoa ʻa e tama, ke tau hanga ʻo ʻomai e tōʻonga moʻui ko ē ʻoku fai he temipale. Tau hanga ʻo ʻomai ia ki ʻapi, pea ʻomai mei ʻapi ki ʻapisiasi. Ko e ʻuhinga ke ʻoua te tau hoko kitautolu ia ko e distraction he lea fakapilitānia. Pe hoko kitautolu ia ke tau hanga tautolu ʻo toʻo ʻa e tokanga ko ia ʻa e niʻihi ʻoku nau haʻu ke fekumi fakamātoato ki ha ueʻi mo ha aʻusia fakalaumālie ʻi he ngaahi houalotu ko ia ʻoku tau fai. Hoko atu e lau ʻa e tangata ni. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakahoko ai ʻi he temipale, ʻoku fakataumuʻa pē ia kia Kalaisi. Ki heʻene feilaulau huhuʻi, pea mo hono toe fakafoki mai ʻo ʻene ongoongolelei. Pea hangē tofu pē ʻi he temipale, ʻoku tau tuku ʻa e ngaahi meʻa ʻo māmani, mo e ngaahi meʻa ʻo e nofo fakasōsiale ʻi tuʻa. Koeʻuhi ke tau ongoʻi ʻa e mālohi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Taimi ʻoku tau ʻalu ai ko ē ki he temipale, ʻoku tau huʻi leva ʻa e kavenga mafasia ʻo e moʻui ko eni. ʻI he ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e moʻui, fakaʻatamai, fakaesino, fakaeloto, fakamoʻui lelei, fakalaumālie. Huʻi kātoa ia tuku ʻi tuʻa. Ka tau hū atu ko ia ki he temipale, ke toe fakafoʻou. Hangē ko e laka pangi ke toe charge. Hangē ha puha ʻuhila. Ke tau huka kia Sīsū Kalaisi ʻi he temipale. Ko e meʻa tatau pē ʻoku totonu ke tau fai ko ē, ʻi heʻetau ʻalu falelotu. ʻOua te tau ʻave ʻa e ngaahi meʻa ʻo māmani ke tau hanga ʻo talanoaʻi, pea aleaʻi ʻi falelotu. Pea ka tau ka lea ʻi falelotu, pe ko ʻapi. Ko e ʻuhinga e talanoa e tama ko eni. Ko e foʻi hala fakakava ē, ʻapi, falelotu, temipale. Pea ka tau ka lea ki hotau ngaahi hoa, leʻo vaivai. Ka tau lea ki heʻetau fānau, leʻo vaivai, molū. ʻOua ʻai ke fakamālohi, ʻoua ʻai ke kaikaila, ʻoua ʻai ke tafulu. Ko e meʻa tatau pē ke tau fai, ka tau ka lea ʻi falelotu, tau fanafana. He ko e fale ia ʻo e ʻEiki. Ke ʻoua naʻa mole ʻa e molumalu mo e ʻapasia. Pe ko e loto ʻapasia ʻoku totonu ki hotau ngaahi fakatahaʻanga. Hoko atu e lea ʻa e tangata ni. ʻOku ʻi ai e feituʻu mo e taimi ke talanoaʻi ai ʻa e ngaahi meʻa fakasōsiale, fakapolitikale, mo e ngaahi meʻa fakamāmani. Ka ko ʻetau ngaahi fakatahaʻanga mamalu ʻi falelotu he Sāpate, kuo fakatapuʻi ia ki he Fakamoʻui, pea mo e ngaahi fuakava ʻoku haʻi kitautolu kiate ia. ʻI he feituʻu mo e taimi ʻoku fai ai e talanoa ko ia. Fai ia ʻi tuʻa. Mahalo kapau naʻa fai he foyer. Kiʻi miniti ʻe 10 kuo fai e break, pea mou kiʻi noanoaʻi ai ʻi tuʻa he foʻi hallway, pea mou toki hū ki he kalasi. Ka ko e lolotonga ko ē ʻetau falelotu ke sāmiti, mo e ngaahi lotu koloki ako, ʻoku ʻikai ke toe ngū ha taha ia, pe lave ha taha ia, pe toe fafana ha taha ia, ʻi he ngaahi meʻa ko eni naʻa ku lave ki ai. Pea hoko leva e lau ko ia ʻa e tangata ni. Ngaahi fuakava ʻoku haʻi kitautolu kiate ia, ko ha feituʻu ʻoku akoʻi ai ʻa e ngaahi moʻoni taʻengata, pea tafunaki ai ʻa e tui kia Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi meʻa eni ʻoku hoko ko ē ʻetau ʻalu ko ē ki he lotu ka ke tau toe toʻo atu e ngaahi veve ko ia mo e ngaahi meʻa fakamāmani ki ai. ʻOku lava leva ke tau ʻiloʻi ko e ʻaho ko ē ʻoku fakatapuʻi ia ki he Fakamoʻui. Pea tau sio ki heʻetau ngaahi fuakava ʻoku haʻi kitautolu kiate ia. Tau ako ai e ngaahi moʻoni ongoongolelei, toe tafunaki ai pea toe hunuaki ai ʻetau tui kia Sīsū Kalaisi. Ko ha feituʻu ʻoku lalanga fakataha ai ʻetau fakakaukau mo hotau loto ʻi he feʻofaʻaki fakatokoua. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fai ko ē ʻi falelotu mo e ngaahi loki ako. ʻA eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Piasoni. Hoko atu ʻene lea. ʻOku ʻi ai leva hotau ngaahi fatongia fakafoʻituitui ki hono langa hake ʻo e community faka-Kalaisi ʻoku tau talanoa ki ai. Hanga leva he tangata ni ʻo toʻo mai ha talanoa ʻi heʻene ʻalu mo hono hoa ki Saute ʻAfilika. Na hū atu ki ha kiʻi houalotu fakamoʻoni ʻo ha kiʻi ward ʻi Saute ʻAfilika. Pea ne hanga ʻo toʻo mai ngaahi meʻa naʻa ne fakatokangaʻi, ngaahi meʻa naʻa ne sio mata ai, mo e ngaahi meʻa naʻa ne ongoʻi lolotonga ʻene ʻi he kiʻi houalotu fakamoʻoni ko eni. Naʻa ne pehē ai. Naʻe ʻi ai ʻa e Laumālie ʻa ʻApasia ʻi heʻene hū atu ki he falelotu. Hū atu ʻosi ʻi ai e niʻihi kuo nau ʻosi taʻutu nautolu he falelotu. Naʻe ʻikai ke hangē ha kapa kuka ʻenau taʻutu ke nau toe muhu, pe te nau toe fepōtalanoaʻaki ʻi he leʻo lahi. Naʻa nau taʻutu ʻapasia, fakakaukauloto ki he ʻuhinga ʻoku nau ʻi falelotu ai, mo e ʻaho tapu ʻo e ʻEiki, pea mo e huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻOtua, mo e ngaahi lelei kotoa pē kuo ne fakahoko kiate kinautolu. Ua, naʻa ne pehē, naʻe ʻi ai e kāingalotu ʻi he taimi, pea nau ʻapasia ʻi heʻenau hū ki falelotu. Tulituli mai e kāingalotu ē ko eni he taimi. ʻAfilika ko ē ʻoku ʻikai ke loko lahi ha meʻalele ai. ʻOku nau ʻi lalo. Nau maʻu ange nautolu e foʻi taimi kamata ko ia ʻo e lotu sākalamēniti, mo e lotu hōfā moʻoni, ʻia tautolu ko eni ʻAmelika ni tau heka meʻalele holo. Mahalo ʻoku ou talanoa ni ʻAmelika ni, neongo ko e meʻa eni ki ʻAmelika ni ka ʻoku ou tui ʻe apply pē, pe ʻaonga pē ia ʻi he ngaahi fonua kehe pē ʻi māmani. Kapau leva ʻoku tau ʻalu ki he lotu, tau tulituli ʻa e taimi ʻoku kamata ai. Ka ʻoua naʻa kamata lotu ia, mahalo ko e toko 10 pē ia, pe toko 20 ʻoku ʻi ai. Pea toki lolotonga hiva sākalamēniti, kuo ʻulu mai e toenga e kāingalotu ki falelotu. Ko e ʻOtua ia, ko e ʻOtua ia ʻo e taimi. Naʻa ku ʻosi talanoa ki ai kimuʻa. ʻOku taimi ʻene meʻa kotoa pē. Naʻa ne ngaohi e māmani tokua ʻi he ʻaho ʻe ono. Taimi. Pea hoko leva e taimi ke mālōlō ai. Naʻa ne fakahā kia ʻĒpalahame ʻa e kehekehe ʻo e lau taimi. He ko e ʻOtua ia, ko ʻene ngāue, ʻoku ʻikai ke ʻai noaʻia ia. ʻOku taimi. ʻOsi mahino pē kiate au ʻa e fanga kiʻi fāmili ʻoku tokolahi e kau leka ʻi ʻapi. Naʻa tau foua kātoa mai pē ai. ʻI ai ʻetau fānau iiki pea ʻi he taimi ko eni kuo ʻi ai e fānau kuo lalahi. Taimi ni ʻoku ʻi ai e fanga makapuna. Fanga mokopuna ko eni ʻoku nau kei iiki. Ka kuo ʻosi akoʻi kiate kinautolu, kapau ʻoku ke fie ʻalu, mo koe pā, mo koe mā ki he lotu, pau ke tau taimi. Ko e meʻa ʻe fakatokangaʻi mai. ʻIkai ke ngata heʻenau hū mai he taimi ki he lotu, ka ko ʻenau lue mai ko ē mei he matapā ki falelotu, ʻoku ʻapasia ʻa e lue ia. Mahino leva ʻikai ke nau toe hila holo, ʻikai ke nau toe lea holo. Fakasioʻi e foʻi sea ke taʻutu fakalongolongo ai. Tolu, naʻa ne pehē, naʻe fakahoko ʻa e hiva mo e lotu mei honau loto. Taimi ʻoku tau hiva ai, ʻoku ʻiloa foki kitautolu ko ē mei Polinisia, mei he motu ko ia ʻo e tahi. Ko e kakai leʻo lelei, hangē ha ʻōkani hotau leʻo. Taimi ʻoku tau hiva ai, taimi ʻoku tau tufa ai ʻi he fonua motuʻa, ʻi ha faʻahinga kautaha lotu pē, ʻoku te tangi pē kita ia he fakalaumālie ʻa e hiva. He ʻoku hivaʻi he kāingalotu ʻa e foʻi hiva, ʻa e foʻi lea faka-Tonga, pea mulikaki mai ai honau loto. ʻA e ongo ko ia honau loto. Pea kuo ongoʻi ia he pālangi. Kuo aʻu eni ʻetau hiva ʻo toki ki he tuʻunga hotau ngaahi voti faka-Tonga, ʻoku hangē ʻoku laʻilaʻi ngutu pē. Hangē pē ʻoku hiva pē ngutu ia kae ʻalu e loto ia mahalo teuteu ki he kai falekai he tuku ʻa e lotu. Pe ʻoku ʻalu e loto ia ki ha seila naʻe ʻasi he Facebook ʻa, ʻoku ʻikai ke tuku e loto ia ʻi he hiva. Pea aʻu ki he ngaahi lea ko ē ʻoku fai. ʻOku hangē pē ko e ngaahi lea ko ē ʻoku fai ia, ʻoku haʻu pē tama ia ʻo laulau pē ʻene fuʻu laʻi peesi ʻe 5 pe 8 pe 10. ʻOku ʻikai toe sio mai ki he kakai. Ko e natula e lea ia, ʻoku ʻi ai hono meʻa ʻoʻona. ʻOku ʻi ai e lotu, ʻoku ʻi ai e ʻaukai, ʻoku ʻi ai e teuteu, ʻoku ʻi ai e fekumi, ʻoku ʻi ai e vakili. ʻOku fulifulihi holo e ngaahi maʻuʻanga tokoni. Ko hono ʻuhinga, ke ke maʻu ʻa e Laumālie, he ko ia ia ko e faiako. Ko ia te ne fai ʻa e liliu loto. Ko koe ia ko e meʻalele pē koe. ʻOku heka mai ai e Laumālie Māʻoniʻoni ke fakahoko ʻene ngāue, ko ʻene fakamoʻoni ki he loto ʻo e tangata kotoa pē ʻa e moʻoni, pea mo e hoko ko ia ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Hoko atu e mata sana. Naʻe molumalu mo maau ʻa hono fakahoko ʻo e ouau sākalamēniti. Ko e haʻu ko eni e fānau ko ē ʻo tufa sākalamēniti. Ko e kiʻi fale lotu, ko e kiʻi fale siʻisiʻi. Ko e kiʻi fale lotu ʻe lahi fēfē ke hangē ko e conference center, ke hangē ko e meʻa fai conference ʻo lahi faufaua. Pea ʻoku totonu leva ke hoko e kau pīsopeliki ko e kau taki ia ki he Puleʻanga Tapu ʻo ʻĒlone. Pea ko e mo e kau advisor ʻoku nau tokoni ki ai. ʻI ai mo e kau palesiteni ngaahi kōlomu ʻoku nau ngāue fakataha. ʻOku totonu ke nau hanga ʻo palaniʻi ʻa hono teuteuʻi, ʻa hono tāpuakiʻi, ʻa hono tufaki ʻo e sākalamēniti ke maau. He ʻe vave ange ʻa e ngāue ʻo ka maau. ʻOku ʻi ai e ngaahi sākalamēniti ʻoku tau tautai ʻe tautolu. ʻOku ʻikai ke ʻilo ʻe he kau leka pe ko fē ia ko e foʻi quadrant, pe ko e foʻi vahevahe ko ia ʻe fā ʻo e fale lotu ʻoku totonu ke ʻalu ki ai. Pea ka ʻosi ia, pea tuʻutuʻu ai pē tama, haʻu pē tama ʻo tuʻu ʻi mui ʻo talitali, kae fai holo e toenga ia he feinga e sākalamēniti ke kakato. ʻOku taʻemaau leva ia ʻi he vakai. Pea lōloa leva ʻa e taimi ʻoku fakamoleki ki hono tufa ko ia ʻo e sākalamēniti. Fiemaʻu ia ke ʻai ke maau. Hoko atu ʻene lau. Ko e fakamoʻoni naʻe haʻu mei he loto ʻo fekauʻaki mo Kalaisi. Ko ʻene huhuʻi, ʻene toetuʻu, mo e toe fakafoki mai ʻo e ongoongolelei taʻengata. Ko e fakamoʻoni ko ē naʻe fai ʻe he kiʻi kāingalotu ko eni South Africa. Naʻe ʻikai ke nau ō mai e meʻa ʻoku ui ko e kau papālangi ko e travel log. Tala mai naʻe ʻalu ki hē, ʻalu ki hē, ʻalu ki hē, ʻalu ki hē. Pea toe ʻai mo ʻene foʻi fakamatala ʻana, ʻene foʻi fakakaukau. Naʻa nau fakamoʻoni e ngaahi meʻa ʻoku akoʻi kitautolu ke fakahoko ai ʻetau fakamoʻoni. Pea fakamoʻoni ko e ʻohake mei he loto. Ko hono ʻai ʻe taha, ʻoku ke hanga ʻo fakapapauʻi ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku ke lea ʻaki. Naʻa ke ʻosi sio mata ai, ʻosi hoko ʻi hoʻo moʻui. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ke tuʻu hake ai ko ē ʻo fakafai ai hoʻo fakamoʻoni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku ke ʻilo fakaʻatamai. Ko e meʻa ʻoku fenāpasi e ʻatamai mo e loto mo e laumālie. Pea te tuʻu ʻo fakahoko mai ʻete fakamoʻoni. Hoko atu ʻene fakamatala. Naʻe ongoʻi ʻe kinautolu kotoa pē naʻe ʻi ai ʻa e Laumālie, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko ha taimi molumalu ʻi ha feituʻu toputapu, ʻe ʻikai ngalo ia he tangata ko eni. Hangē pē ko ʻetau ʻalu ki he temipale. Tau ʻalu atu ai ʻetau ngaahi faingataʻa ʻoku tau fata atu, ngaahi fehuʻi. Tau taʻutu, tau ʻohake. ʻOku fiemaʻu ia ke tau ongoʻi ʻa e Laumālie mo e tali ʻi heʻetau ʻi ai. ʻOku pehē tofu pē ʻa e ngaahi houalotu ko ia ʻoku tau fai. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e palesiteni. ʻOku mau sio atu kiate kimoutolu ʻa e kau palesiteni fakakolo mo e kau pīsopeliki, ke fakapapauʻi ʻoku hoko eni ʻi hoʻomou ngaahi fakatahaʻanga ʻi he kolo, uooti, pea mo e siteiki. ʻA e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau toki lave ko ē ki ai. ʻAi ke hoko ia ʻi ho uooti. Pea te ke toe lava tānaki mo e ngaahi meʻa lelei kehe ki ai. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku nau tala mai, ʻoku mau sio atu kia moutolu ke fakapapauʻi ʻoku hoko e ngaahi meʻa ni. Pea hoko atu leva e talanoa ʻa e tangata ni. ʻOku ʻikai lava ke vaheʻi, lea Pilitānia ko e delegate, homou fatongia ke fakahoko ha sākalamēniti ʻoku fakafiefia, ʻi ai e laumālie mo fakalaumālie. ʻOku ʻikai ke mautolu ʻe tau ka sākalamēniti ʻoku fakafulufula mai e kakai, fakafulufula mai e kau taki mei muʻa, fakafulufula mai e kau lea mei muʻa, fakafulufula mai e kāingalotu ʻo tau ngaahi takatakaʻaki. Fiemaʻu ke tau ō atu ki ai mo e loto fiefia, ko e ongoongolelei eni ia fiefia. Pea fakalaumālie. Ke lava ke tau ongoʻi e ngāue laumālie kiate kitautolu. Hoko atu. ʻOku kamata meiate kimoutolu ʻa e palesiteni fakakolo, kau pīsopeliki, ʻa e ngaahi houalotu sākalamēniti ʻe ʻi ai ʻa e mālohi ʻo e laumālie. Ko e meʻa eni te lava ai ko ē ke mou fai ko ē ke ʻi ai e laumālie ai. ʻAki haʻamou lotua pea palani ʻa e fakataha ko ia ʻo fakavaʻe ʻia Kalaisi. Ko e ʻuhinga lotua e fakataha ko ia, ke tau hanga lotua ko hai ʻoku totonu ke lea. ʻOku ʻikai ke vahe noaʻia pē foki ia. Ke tau pehē, ʻō, fāmili siʻisiʻi naʻa ʻoku teʻeki ke nau lea he taʻu ni pea vahe ki ai. ʻIkai. Ko e tala mai ke tau hanga ʻo lotua, ko hai ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻEiki ʻoku totonu ke lea he Sāpate ko ia. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fai. ʻOsi ko ē ʻetau lotua pea tau hanga leva ʻo palaniʻi. Tau palaniʻi e hiva. Tau palaniʻi kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi hiva makehe ʻoku lele ai. Tau palaniʻi hono tufa sākalamēniti ke maau. Tau palaniʻi ʻoku ʻi ai ha kakai ʻoku nau tuʻu he matapā ke talitali ʻa e kakai kāingalotu ko ē ʻoku ō atu. Pe ʻoku tuʻu e kau pīsopeliki takitaha he matapā. Ko e ʻuhinga ia e fakamatala ko ia ʻoku ʻomai ʻe he tangata ko eni. Hoko atu ʻa e lau ʻa e tangata ni. Pea sio fakamamaʻu ki heʻene feilaulau huhuʻi, ki heʻene sīpinga, mo e ngaahi tokāteline taʻengata. Ko e lea kotoa pē ʻoku fai ʻi he sākalamēniti, pe ko e fakamoʻoni kotoa pē ʻoku tau fai, kuo pau pē ke fakavaʻe kotoa ʻia Kalaisi mo ʻene ngaahi tokāteline, mo ʻene ngaahi tefitoʻi moʻoni. Ko ia pē, ʻoku maʻu mei fē e ngaahi meʻa ko ia? ʻI he ngaahi folofola, pea mo e ngaahi lea ʻoku fai ʻe he kau palōfita moʻui ko ia ʻo e ʻaho ni. Hoko atu ʻene fakamatala. Ko e ngaahi hiva ko ia ʻa ia ʻe fakangofuaʻi ʻe ha taha ʻo e kau mēmipa ʻo e kau pīsopeliki. Manatuʻi ko ʻetau faka-Tonga e foʻi lea ko ē ko e bishopric, ko e pīsopeliki. ʻOku totonu ke fakavaʻe ʻia Kalaisi. ʻE aʻu ē ki he hiva. Ko e hiva, totonu hiva sākalamēniti, ʻoku fakavaʻe ʻi he feilaulau huhuʻi, pea mo e ngaahi faingataʻaʻia naʻe fou ai ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke tau ʻomai pē ha foʻi hiva noaʻia ʻo ngāueʻaki. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Pea lava ʻe he mēmipa ke nau hiva fiefia, pea totonu ke fenāpasi ʻa e ngaahi hiva mo e lea ʻoku fakahoko. Ko e kī mahuʻinga ia ki he ngaahi hiva ʻoku tau fakaʻaongaʻi. Tau ʻosi hanga ʻo vaheʻi ange taumuʻa ke lea ai e fāmili pe ko hai ʻoku lea ai. Totonu leva ke hanga leva ʻe he fai hiva, pe ko e sea kōmiti hiva, pe ko hai e kau tokoni ko ē ki he hiva, ʻo fili ha ngaahi hiva ʻa ia ʻe fakangofuaʻi ʻe ha taha ʻi he mēmipa kau pīsopeliki, ke fenāpasi ʻa e hiva mo ʻenau lea. Kae ʻoua naʻa tau hiva tautolu hē, kae lea mai e tama ia hē. ʻIkai ke ʻi ai hana fetaulaki ʻanaua ʻe taha mo e taha. Fiemaʻu ke fekoekoeʻi. Fiemaʻu ke na fononga fakataha. Fetākinima ʻa e hiva, pea mo e ngaahi tefito ko ia ʻoku fai ai e lea. Hangē ko eni, kapau ʻoku tau lea fekauʻaki mo e paionia, ʻoku ʻi ai e ngaahi hiva ia kuo ʻomai ʻoku fenāpasi. Pea ne hanga ʻo fakamanatuʻi ki loto, ʻe fakamālohiʻi ki hotau loto ʻa e meʻa ʻoku lea mai ki ai ʻa e tokotaha lea. Pea hoko atu ʻa e lea. Ko e sīpinga eni ʻoku ngāueʻaki heʻetau ngaahi konifelenisi lahi, ʻa ia ko e kau lea mo e ngaahi hiva kuo pau ke fakangofuaʻi mai ia mei he kau palesitenisī ʻuluaki. Pea ko e lea kotoa pē, mo e ngaahi hiva kotoa pē, fakataumuʻa kotoa pē kia Sīsū Kalaisi. Ko e pēteni ia, ko e faʻifaʻitakiʻanga ia, ʻomai ia mei ʻolunga. Tau sio mata ai tautolu ʻi he māhina ʻe ono kotoa pē. Ko e hā leva e meʻa ʻoku ʻikai ke tau muimui ai ki he sīpinga ʻoku tā mai ʻe he kau fakafofonga ko ia ʻa e ʻOtua? Hoko atu e fakamatala ʻa e tangata ni. ʻOku totonu ke hoko ʻa e houalotu sākalamēniti ko e tumutumu ia ʻo ʻetau tauhi ko ia ʻa e Sāpate. ʻOku tā ʻe he kau taki ʻa e sīpinga ʻo hono talitali ko ia ʻo e kāingalotu ʻaki ʻenau fofonga malimali. Talanoa mai leva ʻene tama kia tautolu ko eni, pe ko kinautolu ko ē ʻoku hoko ko e kau taki. Ko e ʻulungaanga eni mo e tōʻonga ʻoku totonu ke mau ʻalu atu ko ē ki he lotu, ʻoku ke fakahaaʻi mai hoʻo tuʻu mai. ʻA eni te u lave ko ē ki he lea ʻa e tama, pea lea e tangata. ʻUluaki, fofonga malimali. Kapau naʻa ke kē koe ha taha e kau pīsopeliki mo hoʻo ō ʻi ʻapi, ko hoʻo aʻu mai pē ʻoku fai lotu pea ke toʻo ʻe koe ʻo tautau ʻi tuʻa. Pe ʻoku ʻai pē ke hoko mei hoʻo kā, pea ke hanga ʻo toʻo tautau hoʻo kā. Ka ke hū mai, pea malimali fofonga. ʻOua te mau mautolu ke fakafulufula mai koe ia. He ko e fakafulufula mai koe, ko hoʻo tuʻu mai koe ʻo ʻalu atu. Te mau fakafulufulu ai pē mo mautolu. ʻIkai pē ke tau toe feleaʻaki tautolu. ʻIkai pē ke tau fetaulaki tautolu ia. Meʻa ʻuluaki ia. Kapau ko ha taha koe ʻoku ʻikai te ke anga koe he malimali, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia mo e lakanga fakatakimuʻa ʻoku ke ʻi ai. ʻOku ʻi ai e faʻahinga natula mo e tōʻonga ia ʻo e lakanga fakatakimuʻa. Kapau ʻoku ʻikai te ke anga ki ai, ako ke ke anga ki ai. Tuku ʻe koe ho ʻulungaanga totonu ko ena ʻa e taʻe fie lea ki ha fangalongo. Hangē ko ē ʻoku fakafaingataʻaʻia ke ke lea tatau kia koe. Kapau ko ho anga ia ko ē ʻi ʻapi, pe ko ho anga ia ko ē he ngāue, tuku ia. Ko hoʻo haʻu ko ē ʻo hoko ko e tauhi sipi ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻi ai e ʻulungaanga ʻoku totonu ke hā meʻa ko ē, ʻa eni ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. Fanongo. Fakahā ʻa e ʻofa. Hili ko hoʻo fanongo. Kapau ke pehē atu, Sina, mālō e lelei, fēfeeʻaki. Pea u tala atu ha kiʻi meʻa kia koe ʻoku ou faingataʻaʻia. Fiemaʻu ia ke ke fanongo. Pea ke fakahā hoʻo ʻofa ko ē kiate au. ʻAki e kiʻi fakamatala mo e kiʻi fakahinohino, pe ko e tapou te ke ʻomai kiate au. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tangata ni. Ko e houngaʻia. Ke mau hū atu ke houngaʻia, ko mautolu hoʻo kāingalotu. Ko mautolu mau hanga ʻo hapo hoʻo tuʻutuʻuni. Ko kimautolu mau fai ho loto. Totonu pē ke ke pehē mai, Sinau, fakamālō atu ko e siʻi ngāue. Pe ko e hā e kiʻi ngāue ʻoku fai pe ʻikai. Ka ko hoʻo foʻi lī mai, masiʻi. Hangē ko ē ʻoku ke te hanga ʻe koe ʻo toe ʻeneʻi mai au. Pe hangē ko ē ʻoku ke te hanga ʻe koe ʻo fakaieʻi au. Ke u toe mateaki, pea u ʻoho mate ʻi he uooti ko ia ʻoku ou kau ai. Hoko atu e fakamatala ʻa e tangata ni. Fakahaaʻi ʻa e ongo fakatokoua. Ko ʻetau ʻalu failotu, tau hoko pē kitautolu ko e tuongaʻane, ko e tokoua, tuongaʻane, tuofefine. Tau hoko pē tautolu fefānau pē taha. Totonu ke u ongoʻi ʻe au ʻa Sione ʻo hangē tofu pē haku tokoua. Ko e ʻuhinga ʻoku tau tuʻu ai mei muʻa ʻi heʻetau ngaahi fakatahaʻanga pehē mai, brothers and sisters, ʻeku fanga tokoua mo e fanga tuofefine. ʻOku ʻikai ko ha loungutu pē. Ko e ongoʻi ia mei he loto. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Pea tangutu ʻi honau ngaahi nofoʻanga he miniti ʻe 7 ki he 10 kimuʻa pea kamata e fakataha. ʻOmai eni e kau tamai foʻi taimi. Miniti ʻe 7 ki he 10. Ko e sai taha ʻe 10. Pea kapau ʻoku ke lava ʻe 10, ʻoua naʻa toe tōmui he miniti ʻe 7. Mou ʻosi ʻela moutolu ʻi muʻa. Pea ko hoʻomou ʻela mei muʻa, malimali mai. Katakata. ʻAi ke ke fofonga fiemālie. Kae ʻoua naʻa hangē ko e ngaahi houalotu ʻoku tau anga maheni ki ai. Toki fakavave hake pē kau pīsopeliki ia, toe miniti ʻe 2, pe toe miniti ʻe 5, pe toe miniti ʻe 4. Pea kamata tōmui leva ʻa e lotu sākalamēniti. ʻA ia ko honau fatongia he tohi fakahinohino ke fakapapauʻi ʻoku kamata he taimi. Kapau ko e taimi kamata ko e 12, ko e ngungu ʻa e 12, ko e kamata. Pea tuku he taimi. Ko e taimi totonu ke tuku ai, ko e miniti ko e houa ʻe 1. ʻOku ʻikai ke pehē ke ʻosi e lea ia. Kapau kamata atu e 12, pea ʻosi e lea he 1, ʻikai. Ko e ʻosi ia ʻa e lotu tuku. Pe lea e tamai, ʻo tatau pē pe ko hai koe ʻoku ke haʻu ʻo lea, pe ko e alēleaʻanga koe, pe ko e pīsope koe, pe ko e palesiteni fakasiteiki koe, pe ko hai pē taha. Pea tuʻu pē ʻo lea, ʻo ʻalu pē ʻo ʻosi ko e taimi, ʻoku ne toe hanga ia ʻo toʻo e foʻi taimi mālōlō. Foʻi taimi nonoa ia ko e miniti ʻe 10 ko ē pea toki hoko e kalasi. Toʻo ia ʻe koe ʻi hoʻo lea. Kuo tau sio he konifelenisi ko ē hotau lahi ko ē hotau siteiki, hotau siasi ʻoku fai pehē ʻa e kau palōfita mo e kau ʻaposetolo. Hala lelei. Ko kinautolu ia ngalingali te nau hanga ʻo leʻei e foʻi taimi. ʻOku ʻikai pē ke nau hala toe foʻi. Tuku maʻu pē ia miniti ʻe 5 pea ʻosi, pea teʻeki ʻosi e taimi. Ko e hā leva ʻetau toe meʻa ʻatautolu ia ʻoku fai? Ke ke haʻu koe ʻo tuʻu koe ʻo ke lea koe ʻosi taimi ka ke kei lea pē koe ia. Taimi lahi foki he ngaahi kuonga fela pē ʻoku ou tuʻu ʻo ʻalu ki tuʻa. ʻIlo pē au ʻoku ʻikai ke faʻa loto ki haku mali. Ka ʻoku ou ongoʻi au ʻoku ne hanga ia ʻo abuse ʻa e kiʻi miniti ʻe 10 ko ē naʻe totonu ke tuku mai ai. Ke u kiʻi talatalanoa ki ha siʻi niʻihi ʻoku nau toki ʻasi mai, mau fuoloa ʻemau fepulingaki, kimuʻa pea u toki ʻalu ki he kalasi. Pe te u ʻalu ki heʻeku meʻalele, toʻo mai ha meʻa ʻoku ngalo ai, teuteu ki heʻeku kalasi hoko. Ko hono fiemaʻu ke kamata he taimi, mou meʻa ʻi muʻa, miniti ʻe 7, miniti ʻe 10, kamata he taimi, fakaʻosi he taimi. Pea hoko atu e fakamatala. ʻOku nau ohi ha laumālie ʻapasia, ʻa ia ʻe lava ke tokoniʻi ai ha niʻihi kehe, ke nau maʻu ha ngaahi ongoʻi fakalaumālie, ʻi heʻenau fanongo ki he ngaahi hiva ʻoku tā mai ʻe he piano. ʻOsi maau e kau tama ʻi muʻa, toe miniti ʻe 7 pe 10 pea kamata e lotu. Tangutu ʻapasia e tokotaha kotoa pē, kae vanavanaiki mai ʻa e ngaahi himi ko ia ʻa e ʻEiki ʻi hono taaʻi mai ʻe he piano. ʻI ai e faingamālie ke fetalanoaʻaki pea fefakahokotaki ai hotau loto pea tau sio ki ʻolunga ke teuteuʻi kitautolu ki ha keinanga pe ko ha kaipola fakalaumālie. Hoko atu ʻene lea. ʻOku totonu ke teuteuʻi ʻa e sākalamēniti kimuʻa pea toki kamata e fakataha. Pea ʻoku totonu ke hā fakaʻofoʻofa ʻa e niʻihi ʻoku nau teuteuʻi, tāpuakiʻi mo tufaki ʻa e sākalamēniti pea nau ʻi ai he taimi. Talanoa eni ki he kau leka ʻa ʻĒlone. Totonu ke nau ʻi ai he taimi, teuteuʻi ia kimuʻa ʻoku teʻeki fai e lotu, kapau fai ha tāpuaki pēpē, teuteuʻi mo ha ngaahi tulei mā, mo ha ngaahi sioki vai kehe, ke kau ʻi hono tāpuakiʻi. Fiemaʻu ke nau hā fakaʻofoʻofa. ʻIkai ko ʻenau teunga taha. Ko ʻenau hā fakaʻofoʻofa. Ko Siote Hina ia ʻoku tokoni ia ki he molumalu mo e langilangi ʻo e ouau. Ka ʻoku ʻikai ko ha prerequisite ia, pe ko ha meʻa ʻoku fiemaʻu, ka ke toki lava ʻo toʻo sākalamēniti, ʻikai. ʻE lava e tamasiʻi, siote pulū, siote pulū kula, engeenga. Ko e meʻa mahuʻinga, ʻa e feʻunga ko ia ʻa e kiʻi akonaki, pea mo e tīkoni, ke na tufa ko ia ʻa e sākalamēniti. Hoko atu ʻene fakamatala. Ko e houalotu fakamoʻoni ko ha faingamālie ke fai ai ha fakamoʻoni nounou mei he loto fekauʻaki pea mo e Fakamoʻui. Talanoa mai ena ʻa Pearson, ʻa e palesiteni, fai mo ʻetau ngaahi fakamoʻoni ʻoku fai ʻetau ngaahi uooti. Ko ʻetau tuʻu ko ē ʻetau fakamoʻoni, fiemaʻu ke nounou. Pea fiemaʻu ke tau fakamoʻoni Fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke ke haʻu koe ʻo fai haʻo talanoa ʻoku naʻa ke fononga holo mei he state ko ē ki he state ko ē. Pe naʻa ke ʻalu ʻo ʻeva ki meʻa. Pe naʻa ke ʻalu atu he garage sale ʻo maʻu ai e hā. ʻIkai, ʻoku ʻikai ke kau he sākalamēniti. Ko e meʻa hake pē au ki ʻolunga, ʻai ha kiʻi fakamoʻoni nounou. ʻO hangē ko ē naʻe akoʻi kitautolu ʻe heʻetau palesiteni, palesiteni tukuaho. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau fakamoʻoni. Koeʻuhi ka lava ke ʻi ai ha faingamālie ki ha tokolahi ke nau fakahā ʻenau fakamoʻoni. Pea ʻoku leva e niʻihi ʻoku nau anga maheni, ko e foʻi meʻa tatau pē ʻoku nau lea ʻaki e fakamoʻoni kotoa pē. Pea ʻoku leva e feohi pē, meʻa ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi meʻa fakalaumālie kehe hoko ki hoʻo moʻui, lolotonga e uike ko ē naʻe toki ʻosi, pe ko e māhina ko ē naʻa tau situʻa mei ai. Pea nau toe lea lōloa. ʻIkai. Tohi tuʻutuʻuni ʻoku ʻasi ai pē fakamatala ko eni fai he taki ko ia hotau ʻēlia. Hoko atu e fakamatala. ʻOku totonu ke akoʻi ʻe he ngaahi mātuʻa, pea mo e kau faiako ʻa e fānau ʻo fekauʻaki mo e fakamoʻoni haohaoa. Pea ke nau fakahoko ʻenau fakamoʻoni he Palaimeli, pea ʻi ʻapi kae ʻoua leva kuo nau lava ke fakahoko taʻetokoniʻi kinautolu ʻe ha taha ʻi he houalotu fakamoʻoni. Ko e fānau, longaʻi fānau, kapau ʻoku nau lava fai ʻenau fakamoʻoni ʻiate kinautolu pē, ʻoku ʻikai totonu ke ʻave nautolu ki muʻa ke nau fakamoʻoni. ʻO ʻoange ha faingamālie he houalotu Palaimeli ʻoku nau ʻi ai, pe ko ʻapi. Kae ʻoua leva kuo nau aʻu ki ha tuʻunga te nau lava ke fakahoko pē eni ʻiate kinautolu. Hoko atu ʻene lea. Ko e houalotu fakamoʻoni, ʻoku ʻikai ko ha feituʻu ia ke vahevahe ai ha ngaahi talanoa fakafoʻituitui, ngaahi ongo, ngaahi meʻa naʻe hoko kiate koe, ngaahi fakakaukau ʻoku ʻikai ke kau ai e Fakamoʻui. ʻA ia naʻa tau lave ko ē ki ai. ʻOku ʻikai ke fai ia ʻi he houalotu fakamoʻoni. Hoko atu ʻene lea. ʻOku ʻikai ko ha faingamālie ke ke ngāueʻaki ai e maika ke fakahaaʻi ai ʻa hoʻo ngaahi fakakaukau fakatāutaha, pe ko hoʻo personal opinion. Ke haʻu koe ʻo tuʻu ki ʻolunga ʻo tala mai hoʻo ngaahi fakakaukau ki he meʻa ko ē, mo e meʻa ko ē, mo e meʻa ko ē, politikale mo e hā fua, fakasōsiale, fakafāmili mo e hā fua, ʻikai. ʻIkai ko e feituʻu ia. Pea ʻoku ʻikai ko e taimi ia. Hoko atu ʻene fakamatala ʻo pehē, ko ha taimi mamalu ia ʻi ha feituʻu toputapu ke fakahā ai ʻetau fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e fakamoʻoni ʻoku tau fai, fakavaʻe ʻia Sīsū Kalaisi. Hoko leva ʻene fakamatala pē, ko ʻene fakaafe eni kiate kitautolu. Naʻa ne pehē mai, ʻoku mau kōlenga fakamātoato atu kiate kimoutolu ke mou lotua ʻa e ngaahi meʻa ko eni, mo e ngaahi meʻa kehe te tau lava ke fai ʻi hotau ngaahi kolo, ngaahi uōti mo hotau siteiki, ke tau hoko ai ko e community faka-Kalaisi ʻo e tui, ʻofa, fāitaha, pea mo e kau ʻi he fuakava. ʻOku mau ʻoatu ʻi he ʻofa kiate kimoutolu, ke mou fakapapauʻi ʻa e ngāue ko eni, ke mou fakapapauʻi ko e ngaahi fakataha lotu ko ia ʻoku tau fai ʻi he Sāpate, ʻoku fakafiefia, ʻoku molumalu, ʻoku māʻoniʻoni, pea fakavaʻe ia ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuluaki lea ia naʻe fai ko ia ʻi he broadcast ko ia ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e lea hono ua, fai ia ʻe Hugo Martinez, ʻa ia ko e tokoni ʻuluaki ia. Ko e fehuʻi ʻoku fokotuʻu mai ʻe he tangata ia ko eni, Hugo Martinez. Ko e hā e faʻahinga Ko e hā e faʻahinga tōʻonga fakatakimuʻa ko ia ʻoku totonu ke tau ngāueʻaki? Pe ko e ngaahi taumuʻa, pe ko e ngaahi ʻulungaanga, pe ko e ngaahi tōʻonga fakatakimuʻa ko ia ʻoku totonu ke tau ngāueʻaki ko ia, pe ʻoku tau fakaʻamu ko ia ke tau ngāueʻaki. Naʻa ne ʻomai leva ʻa e step ʻuluaki ko ia, ke tau feinga ke tau ngāue fakatakimuʻa, ʻo hangē ko ia ko e takimuʻa naʻe fai ʻe Kalaisi. Naʻa ne pehē, naʻe lea ʻa Palesiteni Spencer W. Kimball, ʻe faingataʻa ʻaupito ke tau hoko ko e kau taki lelei, ʻo kapau ʻe ʻikai te tau fakatokangaʻi ko Sīsū Kalaisi ko e taki haohaoa ia, pea tukuange ʻa ʻene maama ke ne holoholo ho ʻaʻala. Pau ke fakavaʻe hoʻo ngāue fakatakimuʻa ʻaʻau ʻia Kalaisi. Hoko ʻene ʻulungaanga mo ʻene tōʻonga mo ʻene ngāue fakatakimuʻa naʻa ne fai, ko e sīpinga mo e pēteni ia mo e faʻifaʻitakiʻanga ke ke fou ai. He hanga ʻe he maama ko ia ʻo huluhulu koe ʻi hoʻo feinga ko ē ʻi ho tuʻunga pe ko ho lakanga fakatakimuʻa. Hoko atu e tangata, tuʻunga hono, step hono ua, maʻu ha holi ke hangē ko ia, ke hangē ko Kalaisi. ʻI heʻetau muimui ki he ngaahi akonaki mo e ngaahi faʻifaʻitakiʻanga ʻa e Fakamoʻui, te tau lava ke fakalakalaka atu ke tau hoko ko ha taki ʻo hangē ko ia. Pea fakatupulaki ha fakakaukau ke hoko ko e kau taki ʻoku nau ngāue fakaetauhi. Pea ne pehē mai leva, ʻoku fakamatala eni ʻa e ʻuhinga nima ʻa ia te ne fokotuʻu mai kiate kitautolu, ke tau maʻu ha holi ʻi heʻetau ngāue fakatakimuʻa, ke hangē pē ko ia ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ne tala mai leva, ko e anga eni e faʻahinga ʻatamai ko ia ʻoku totonu ke tau maʻu ʻi heʻetau feinga ko ē ke fakahoko ʻetau ngāue fakaetauhi, ʻetau ngāue fakatauhi ʻi he founga ko ia ʻa e ʻEiki. Ke tau lava ke ngāue fakatauhi ki he tokotaha. Neongo ʻetau sio mai ko ia mei muʻa, tau sio mai mei muʻa ki he ʻeleta kāingalotu, ke lava pē koe ke ke ongoʻi ʻa e tokotaha ʻoku tangutu atu ʻi hoʻo fanga sipi, ʻoku ne fiemaʻu ʻa hoʻo tokoni. Ua, naʻa ne pehē, tau ʻofa ʻo hangē ko e ʻofa ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe he Fakamoʻui. Pea tau fekumi ke tau sio ki he niʻihi fakafoʻituitui ko ē ʻoku tau ʻi hotau ngaahi uooti mo hotau ngaahi kolo, ʻi he founga ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he Fakamoʻui ke sio mai ai kia kinautolu. Tau ngāueʻaki e mata sioʻata ko ia ʻo e Fakamoʻui. Tuku ʻetau sio ʻatautolu, tatala, pea toʻo e mata sioʻata ko ia. Ka tau ʻomai e maʻata ko ia ʻo e fakamoʻui. Ko hono hoko, tau fanongo fakamātoato ki he kāingalotu ko ia ʻo hotau uooti. Ke tau mahinoʻi ʻa e meʻa ko ia ʻoku nau talanoa mai ai kiate kitautolu. Pea tau fakamamaʻo mei he ʻulungaanga fakamaau. Tau fanongo fakamātoato ki he meʻa ko ē ʻoku nau tala mai. Pea tau fakaʻehiʻehi. Pea mei he ngāue ko ia meʻa ko e loto fakamaau. Hoko atu ʻene talanoa. Fakahā ʻa e manavaʻofa pea mo e ʻofa. Tangi fakataha, pe tengihia fakataha mo kinautolu ʻoku nau tengihia. Ko e manavaʻofa, compassion. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa fakaʻapisia ʻoku hoko, tau tengihia fakataha mo e niʻihi ko ia. Pea fakaʻosi naʻa ne pehē, akoʻi ʻa e moʻoni. Pea fafangaʻi ʻa e tui kia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoange kiate kinautolu ʻa e ʻamanaki lelei. Ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe nima ʻoku talanoa ki ai ʻa Hugo Martinez. ʻE lava ke ne hanga ʻo ngaohi hotau ʻatamai ke tau fakakaukau faka-Kalaisi ʻi he ngāue fakatauhi ʻoku tau fai. Pe ko e tauhi sipi koe, pe ʻoku vaheʻi koe ki ha ngaahi fāmili ki he lakanga fakaetauhi. Ko e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau ngāueʻaki. Hoko atu leva e fakamatala ʻa e tangata fekauʻaki mo e foʻi meʻa ʻe nima ko ē naʻa tau talanoa ki ai. Pehē mai e tangata ko eni, anga fakafaingofua. ʻA e taki. Talanoa eni ki he kau taki. ʻOua te ke anga fakafaingataʻa. ʻOua ʻe ke ongoʻi e kāingalotu hangē ko e hanau feinga nautolu ke talanoa ko e feinga ke nau talanoa ki he palesiteni ʻAmelika ni. ʻIkai. Kapau ʻoku ʻikai ke nau lea mai, lea atu koe. ʻOua ʻe ʻai ke ke hangē ko ʻoku ke pāfā koe. Pe hangē ni ʻoku, ʻai ni ʻoku ke tuʻu koe he tuʻunga ʻi ʻolunga ʻaupito. ʻOku hangē ni ʻoku faingataʻa ke mau approach kia koe, ke mau ʻalu atu ʻo talanoa kia koe. ʻAi ke ke fakafaingofua. Anga fakafaingofua. Kau ia meʻa mahuʻinga ʻulungaanga fakatakimuʻa. Ko ʻetau anga fakafaingofua. Hoko atu e talanoa. Langa ha feohi ʻi he fefalalaʻaki pea mo e mēmipa ʻi ho uooti. Kapau ʻoku ke lea, te ke fai ha meʻa, pea fai. ʻI hoʻo feohi ko ia mo ho kāingalotu. Hoko atu. Loto ke fakamoleki ha taimi ke ke ʻiloʻi ʻa kinautolu. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku haʻu foʻou ki ho uooti, pe ko ha taha ʻoku ʻikai te ke fuʻu loko ʻilo ki ai, kumi ke ke ʻiloʻi pe ʻoku natula fēfē e tama ko ia. Ko e hā ʻene meʻafoaki. Fēfē ʻene nofo fakafāmili. Fēfē ʻene fānau. Fēfē ʻene ngāueʻanga. Fēfē ʻene maʻuʻanga moʻui. Fēfē ʻenau hita. Fēfē honau nofoʻanga, ʻoku lava totongi pe ʻikai. Naʻa ke tau ʻiloʻi e meʻa kotoa pē ʻoku kau ki he niʻihi ko ia. Hoko atu ʻene lea. Fakahā ʻa e loto tokanga kiate kinautolu. Kapau ʻoku nau talanoa kia koe, tuku telinga. Tuku hoʻo tokanga ki ai. ʻOua te ke hangē pē ʻoku ke fanongo ka ʻoku sio, meʻa pē ʻoku ke siosio holo koe, pe ʻoku ke sio koe ki hoʻo uasi. ʻOsi mahino ki he mēmipa ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hoʻo tokanga. ʻOku ke fakaai pē ʻe koe ia. Koeʻuhi ko ʻene ʻalu atu. Hoko atu e fakamatala ʻa e tangata ni. ʻIloʻi pea ke ongongofua ki he niʻihi ʻoku nau ō mai mei he ngaahi tuʻunga kehekehe ʻo e moʻui. Mo e ngaahi aʻusia kehekehe ko ia ʻo e moʻui fakamatelie ko eni. Pea mo ha niʻihi ʻoku nau ō mai mei ha matakali kehe. Tau ngaahi uooti faka-Tonga ʻoku pehē ʻoku hūfia e ngaahi kau Haʻamoa, ʻi he kau Fisi, ʻi he pē mo e kau papālangi. ʻAi ke tau hanga ʻo mahinoʻi pea tau ongongofua ki heʻenau ngaahi fiemaʻu. ʻOua te tau filifilimānako ʻi heʻetau tokanga ʻoku fai kiate kinautolu. Hoko, fakatokangaʻi ʻoku feinga ʻa e tokotaha kotoa pē ke fai ʻa e lelei taha te nau lava ʻi he ngaahi tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. Manatuʻi ko e tokotaha kotoa pē ʻoku tau tuʻunga kehekehe. Tuʻunga kehekehe fakamoʻoni, tuʻunga kehekehe he ʻilo ki he ongoongolelei. Ka ko e tokotaha kotoa pē ʻi he uooti, nau fai feinga honau lelei taha ke nau fai ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu. Mahuʻinga pē ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ia. Hoko atu ʻene fakamatala. ʻEke ha ngaahi fehuʻi ke lava ʻe he mēmipa ʻo fakahā atu ʻa e ngaahi ongo ʻo hono loto, pea ke fakafanongo ʻi he loto ʻofa, ʻi hoʻo fanongo ki heʻenau ngaahi tali. Taimi ko ē ʻoku ke ʻeke ai ki he mēmipa, pe ʻoku ke interview, pe ko e hā e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai. Pea taimi ʻoku fai atu ʻe he mēmipa e fakamatala, ako ke ke fanongo. Fanongo fakamātoato. Fanongo ke ke ʻiloʻi e meʻa ʻoku fai ki ai ʻene talanoa. Ke ke hanga ʻo ʻiloʻi kakato. ʻOua naʻa ke ʻiloʻi tōtō holo pe fakakongokonga. ʻIloʻi kakato ʻa e meʻa ko ē ʻoku talanoa ko ē ki ai. Hoko atu e fakamatala ʻa e tangata ni. Tokanga ke ʻoua naʻa nau fakamahamahalo ki he meʻa ʻoku fai ʻe he kakai pe ko e ʻuhinga ʻoku nau fai ai ia. Taimi ʻoku tau sio ai ki ha taha, pe ʻoku sio atu e kau taki ki ha taha meʻa ʻoku ne fai. Ko e tangata fakapapau pe ko e hā e meʻa ʻoku ne fai, ʻuhinga mei he meʻa ʻoku ne fai ai ia. Ka tau hanga tautolu ʻo fakamahalo, tau assume. Tau hanga tautolu ʻo fakamahamahaloʻi naʻa ko ʻene fai e meʻa ko ē koeʻuhi ko ē. ʻIkai. ʻOua naʻa tau pehē ʻi heʻetau hoko ko e taki. Hoko atu ʻene fakamatala. Ako ʻa e fanongo ʻi he fakamaʻumaʻu, kae ʻikai ke ke palani ʻa e meʻa hoko te ke talaange ki he mēmipa. ʻI ai e niʻihi taimi ʻoku tau fetalanoaʻaki, ʻoku ke talanoa atu koe he meʻa ia, ʻoku ʻikai ke fanongo mai e tama ia. Ne fakakaukauʻi e foʻi lea, foʻi tali ko ē te ne ʻomai kia koe. Ko e meʻa ʻoku ne fai ʻe ia. Ko e kia tautolu ko ē kau takimuʻa ʻoku tala mai ia, ako ke ke fakamaʻumaʻu. Fanongo ke mahino lelei kia koe ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai. Koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻe ʻoatu ha faingamālie ke ke lea, ʻoku fenāpasi ʻa e meʻa ʻoku ke tala mai, ʻoku ke leaʻaki, mo e meʻa naʻe tala atu ko ia ʻe he mēmipa. Meʻa fakaʻulia ē ka ʻosi koe tala atu ʻe he mēmipa, ʻoku ke haʻu koe ʻi he foʻi meʻa kehe ʻaupito, ʻaupito ia ʻi he meʻa naʻe tala atu ko ē ʻe he mēmipa. Hoko atu e lau ʻa e tangata ni. Akoʻi ʻa e tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻe lava ke tokoniʻi ai ʻa e mēmipa. Ko e meʻa ʻoku akoʻi ia, ko e moʻoni. ʻIkai ke fakakaukau ʻa e tangata. Ko e tefitoʻi tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻa e ʻOtua. Fakaafeʻi mai e tangata kiate kitautolu. Pehē mai e tangata kiate au, tautolu. Te tau fai feinga ke tau hoko ʻi heʻetau ngāue mo e lakanga fakatauhi ko ia, heʻetau hoko ko e taki, ke tau ngāueʻaki ʻa e founga naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ngāueʻaki ha loto, mo ha ʻatamai, mo ha fakakaukau, ʻo hangē ko ia ʻoku maʻu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe ko hono fakalea ʻe taha. ʻE hoko nai ʻa Kalaisi ko e mōtolo, pe ko e sīpinga mo e faʻahitakiʻanga, ʻi heʻeta ngāue fakatauhi ko ia, ʻi heʻeta hoko ko e taki, ʻi he feituʻu ko ia ʻoku ta takimuʻa ai. Te u lave leva ki he lea ko ia hono hoko, ʻa ia ko e assistant eni ki he palesiteni ko ia hotau ʻēlia. Ko e lea naʻe fai ʻe he tangata ko eni, ʻoku pehē ia, ko ʻetau ngaohi ʻa e ngaahi community ʻo e ngāue fakataha mo e uouangataha mo e faaitaha, pea mo ʻetau kau ko ia. Pea toʻo atu ʻa e fekeʻikeʻi mo e feʻiteʻitangi meiate kitautolu. Naʻa ne pehē leva, ko e ākonga moʻoni ʻa Kalaisi, ʻoku ne pehē ʻe ia, ʻoku mau tokangaʻi ʻoku lahi ʻa e laulanu ʻi hotau ngaahi ʻapiako, ngaahi community, ʻi hotau ngaahi kaungāʻapi, ʻo aʻu mai ki he ngaahi faiʻanga lotu, hangē ko e semineli, ngaahi falelotu, ʻo aʻu ki he temipale. Hanga ʻe he masiʻi ko eni ʻo ʻomai ʻa e laulanu ke hoko ia ko ha meʻa ke fai ai ha fevākoviʻaki ʻi heʻetau nofo. ʻOku hoko ia. ʻOku kei hoko, pea ʻe kei hoko atu pē. Tau sio ai ʻapiako, tau sio ai ngaahi kaungāʻapi ʻoku tau nofo ai, tau sio ai ngaahi kolo mo e ngaahi kaungākolo ʻoku tau nofo ai, tau sio ai ʻoku aʻu mai fakahoko e ako lotu, fakalotu e fānau semineli, ʻe aʻu ki he ʻinisititiuti, ʻe fai tamai ʻo aʻu ki he kolisi. ʻO aʻu mai pē ʻetau ngaahi fakatahaʻanga ko ia ʻi falelotu. ʻa e meʻa ko e lau lanu. Tā e ngaahi meʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia heʻetau ō mai ʻo nofo he ngaahi fonua muli. Tautautefito ki heʻetau ngaahi faʻē ʻoku tau ō ki ai, tautautefito kapau ʻoku tau lotu fakataha mo e papālangi. ʻOku ʻi ai pē ʻenau sio mo ʻenau hila kiate kitautolu. ʻOku mahino pē ʻoku ʻikai ke nau saiʻia heʻetau ō ange. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga ia ʻoku matemateʻi fakavaʻe ai ʻa ʻenau sio pehē mai kiate kitautolu. Ko e ʻuhinga ko ʻetau faʻahinga tōʻonga ko hono tauhi falelotu ke maʻa. ʻIkai ke tau hanga ʻo tōʻongaʻi ke maʻa. Tau nusi noaʻia pē, tau laiki e falelotu. ʻOku ʻikai ke mahino kiate kitautolu ke tau fakaʻapaʻapaʻi ko e fale ia ʻo e ʻOtua. Ko e fakamatala ʻa e tangata ko eni. ʻOku totonu ke ʻoua ʻe hoko eni ʻi he ngaahi komiunitī faka-Kalaisi ʻo e tui, ʻofa mo e kau ʻi he fuakava. ʻOku hanga ʻe he lau lanu ʻo maumauʻi ʻa e ongo fekau lalahi ko ia ʻe ua. ʻA ia ko e ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho loto, ivi mo e ʻatamai kotoa, pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Hanga ʻe he faifekau ko eni ʻo maumauʻi e ngaahi fekau hono, ʻa e anga ko hoʻo ʻofa ko ē ki ho kaungāʻapi. Pea hoko atu ʻene fakamatala. ʻE lava ke aʻu ki ha tuʻunga te ne haʻihaʻi, pea fakangata ʻetau lotu ʻi he fale ʻo e ʻEiki. ʻO kapau ʻoku ʻomai eni ki falelotu. ʻOsi fetaulaki au mo ia ko e talanoa eni ʻe aʻusia. Taimi naʻa ku hoko ai ko e pīsope he uooti 46. Naʻa mau lotu mo e uooti papālangi ʻe ua. Pea naʻe ʻi ai e lāunga naʻe ʻomai mei he uooti ʻe taha ʻo pehē naʻe ʻuli e falelotu koeʻuhi ko kimautolu. Pea he taimi naʻa mau fakataha ai ko ia mo e pīsope pule ʻo e falelotu naʻa mau lotu ai, pea naʻa ku talaange nautolu. Ko e anga ko ē e faʻahinga lotu naʻa tau fai ʻe tautolu ʻi motu. Kapau te tau ō mai ʻo ʻuli falelotu, tau fakamaʻa pē tautolu. ʻIkai ke tau lāunga tautolu. He ʻoku ʻi ai pē taimi ʻoku kiʻi taʻomia. Hangē pē naʻe kiʻi fiemālie e pīsope naʻa ne fai ʻene lāunga. He uike pē ʻe taha ʻoku fai ʻenau activity. ʻAlu atu mautolu he ʻaho ko ē ʻe taha, ke fai ko ē ʻemau activity. ʻUli ʻaupito e falelotu. Tā mai e kau sōtia ko ē naʻa nau fakamaʻa ko ē pea fai tā. ʻOsi, toki fakamaʻa. Pea ʻomai kiate au. Fakataha hoko, ko ʻene lī atu ko ia. Longo e pīsope ko eni. He naʻe tala mai ʻe he pīsope pule, ko e tama eni ia ʻoku lau lanu. ʻE lava he faʻahinga tōʻonga moʻui ko ia, pe ʻoku hoko mei ai, pe ʻoku hoko mei ai, ʻo ne fakangata pea taʻofi kitautolu mei heʻetau meʻa atu ko ia ki falelotu. Hoko atu ʻene lea. Ko e taha ʻo e ngaahi fehuʻi ʻoku fai ʻoku pehē, ʻe fehuʻi ko ia ʻe fitu ko ia ʻa e lekomeni. ʻOku ke poupouʻi pe taukaveʻi ha faʻahinga akonaki, angafai, pe tokāteline ʻoku fehangahangai mo ia ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni? Ko e foʻi fehuʻi ia. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau taukaveʻi ʻa e lau lanu. Taukaveʻi mo e ngaahi meʻa kehekehe ko ia moʻui ko eni. Ko e fehuʻi ʻoku fai ko ē ʻi he ʻalu atu ko ē ke maʻu hoʻo lekomeni. Pehē leva e fakamatala ʻa e tangata ko eni, ko e tokotaha kotoa pē, ko e fānau ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e konga kinautolu ʻa ʻene fāmili fakalangi. Ko e fekau ko ia ke tau ʻofa ki hotau kaungāʻapi, ʻoku laka hake ia, pe mahulu hake ia, pea manga fakalaka ia ʻi he lanu ko ia hotau kili, ʻi he ngaahi tōʻonga mo e ʻulungaanga fakafonua ko ia ʻoku tau haʻu mei ai, mo hotau ngaahi faikehekehe ko ia ʻo ʻetau tui fakalotu. Ko e meʻa eni ʻe fakatokanga mai ki ai e tama ni. Hoko atu ʻene lea. ʻOku ʻikai ke ʻofa lahi ange ʻa e ʻOtua ʻi ha matakali ʻo toe lahi ange ʻi ha matakali ʻe taha. ʻOfa tatau pē ia. Ko hotau tuʻunga ko ia mo e ʻOtua, ʻoku makatuʻunga ai ʻi heʻetau tauhi ʻene ngaahi fekau, kae ʻikai ko e lanu hotau kili. Ko e matakali ʻoku tau haʻu mei ai, pe ko e ngaahi meʻa kehe ko ia ʻoku hoko kiate kitautolu. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua mo hotau tuʻunga ko ē kiate ia, ʻoku ʻikai ke fakavaʻe ia hotau lanu hotau kili, mo e matakali ʻoku tau haʻu mei ai. Fakavaʻe ia, pe ʻoku makatuʻunga ia ʻi he ngaahi ngāue ko ia ʻoku tau fai. Hoko atu ʻene talanoa. Ko e fekau ko ia ke tau ʻofa ki hotau kaungāʻapi, ʻoku laka atu ia ʻi he matakali ʻoku tau haʻu mei ai, hotau ngaahi ʻulungaanga fakafonua, mo hotau ngaahi faikehekehe fakalotu. Hanga ʻe he fekau ia ko ia ʻo fakakuihi kitautolu mei he ngaahi meʻa naʻa ku lave ki ai. Pe ʻoku ke lanu fēfē, fēfē e anga hoʻomo ʻulungaanga fakafonua. pe ko e tangata ko ē ʻoku ke Siasi Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni pe ʻikai. Hanga ʻe he foʻi fekau ko ē ʻo fakakui kitautolu. Tau ʻofa pē kitautolu ʻo tatau ai pē. Hoko atu ʻene lea. ʻOku fakafepakiʻi ʻe he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ʻa e laulanu ʻi hono faʻahinga fokotuʻunga. ʻIkai ke fakaoleoleʻi ia ʻe he Siasi ha taha ʻoku ʻefihia ʻi he laulanu. Hoko atu ʻene talanoa. Naʻe pehē ʻe Palesiteni Nalesoni, ke tau tuku atu ʻa e tāufehiʻa ki ha faʻahinga kulupu ʻo ʻene fānau. Kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga kulupu, pe ko e lanu ʻo ha kakai ʻoku ke fehiʻa ai, talamai ʻe Nalesoni ia, tukuange ia koe, tuku atu, huʻi, tuku ki tuʻa, hola mei ai. Ko e fakamatala ia naʻa ne fai. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Ka ʻi ai ha taha ʻiate kitautolu ʻoku tau tāufehiʻa ki ha faʻahinga matakali, fiemaʻu ia ke tau fakatomala. ʻOmai ʻe Masiʻi e foʻi tali nounou. ʻOku ʻikai ke fai ha laulanu ia ʻi he Sāpate, pea ʻoku totonu ke ngata ia he ʻaho ni. Talamai ʻe Masiʻi ia, tau hanga ʻe tautolu ʻo fakapapauʻi ʻoku ngata. ʻIkai toe hoko atu. ʻOua te pusiakiʻi, ʻoua te tafunaki. Ko e kole ia ʻoku ne fai mai ko ē kiate kitautolu. Pea hoko atu ʻene fakamatala. ʻOku hā mai ʻa e laulanu ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe, hangē ko e bullying, pe ko e fakamamahi, demeaning, fakangalivaleʻi. ʻI ai e ngaahi meʻa ia ʻoku hā mahino mai hangē ko e fakahoa, liʻekina, fakasiʻisiʻi ha niʻihi, pe sio fakalaka ʻi ha niʻihi. Ngaahi founga kehekehe ʻoku hā mai ai ʻa e laulanu. Hā ʻi he fakamamahi ko eni pe ko e bullying ʻoku fai he ako, ʻalu pē ʻo fai ʻi ʻapisiasi. Hā mai heʻetau hanga ko ia ʻo fakangalikoviʻi ha niʻihi, tau sio fakalaka ʻi ha matakali, pe ke tau saiʻia ʻi ha matakali. Ko e ngaahi founga ʻoku hā ai ko ē ʻa e laulanu. Hoko atu e fakamatala. Kapau ʻoku tau feinga ke langa Saione, kuo pau ke tau tukuange ʻa e ngaahi ʻulungaanga ko eni. Pea ne hanga leva ʻo toʻo mai ʻa e lea ko ē naʻe fai ʻe Kulisitofasoni, naʻe ko honau taki ia. ʻOku totonu ke tau fakamātoato, pea tau vilitaki, ke tau hanga ʻo toʻo atu ʻa e aka ko ia ʻo e laulanu mo e filifili ko ia makatuʻunga ʻi heʻetau nofo fakamatakali mei he siasi, mei hotau ngaahi ʻapi, pea ko e mahulu hake, pea mei hotau ngaahi loto. Toe hoko atu e fakamatala ʻa e tangata ni. Ko e taimi ke ʻoua te tau toe vaheʻi ha niʻihi, ka tau fakakau ʻa e tokotaha kotoa pē. He hanga ʻe he laulanu mo ʻetau tāufehiʻa ki ha taha ke ne vahevaheʻi ʻetau nofo. Pehē ʻe he tangata ko e taimi ia ko eni, ke ʻoua toe vaheʻi, ka tau ngāue fakataha. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Ke tau tuʻu fakalongo pē ʻo ʻikai ke lea pe fai ha meʻa, ʻoku ʻikai ko ha fili ia ʻa e ākonga moʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. Kapau ʻoku hoko eni ʻo ke sio ki ai, pea ke ʻikai te ke fai koe ha meʻa pe te fakalongolongo pē koe, ʻoku ʻikai ko e ākonga moʻoni koe ʻa Kalaisi. Fiemaʻu ke ke fai ha meʻa. Kapau fiemaʻu ke ke lea, lea. Kapau fiemaʻu ke lipooti, lipooti. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke fiemaʻu naʻa ke tuki, pe te ke tā, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia. Ka ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau tuʻu fakalongo pē. Hoko atu ʻene fakamatala. Kuo pau ke fai haʻatau lau, pe te tau fakamatala ʻi he angalelei ke maluʻi ʻa kinautolu ʻoku ngaohikovia. Ko e meʻa te tau fai. Ha meʻa ʻoku tau fai, fai he founga totonu, fai he founga angalelei. Kae kehe ke tau hanga ʻo maluʻi mo tokoniʻi ʻa e niʻihi ko ia ʻoku nau faingataʻaʻia makatuʻunga ʻi he palopalema ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Te u toʻo mai e lau ko ena ʻa Soares pē. ʻI heʻetau hoko ko e kau ākonga ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku fakaafeʻi ai kitautolu ke fakatupulaki ʻetau tui, ʻetau ʻofa ʻi hotau ngaahi tokoua fakalaumālie mo e ngaahi tuofefine, ʻaki ʻetau hanga ʻo lalanga hotau ngaahi mafu mo hotau ngaahi loto fakataha ʻi he uouangataha, ʻi he fāitaha, ʻi he ʻofa, ʻo tatau ai pē pe ko e hā hotau ngaahi faikehekehe. Hoko atu ʻene fakamatala. Pehē ʻe he ʻOtua ke mou taha, pea ʻoua naʻa ʻi ai ha fekeʻikeʻi ʻiate kimoutolu. Pea ne ʻomai leva e lea mei he palōfita, pehē ʻe Palesiteni Nelson, hanga ʻo vakaiʻi ʻa hoʻo hoko ko ʻene ākonga ʻi he founga hoʻo fakafeangai. mo e niʻihi kehe. Hā e founga ko ē ʻoku ke ngāueʻaki ho fetuʻutaki mo e niʻihi kehe? Ko e founga ia ko ē ʻe fakafuofua ai ʻa e hoko e akoʻanga moʻoni. ʻOku ou tāpuekina ke mou fai ʻa e ngaahi liliu ʻoku fiemaʻu ke hoko ho ʻulungaanga ko ha fakafofonga moʻoni koe ʻo Sīsū Kalaisi. Hoko atu eni fakamatala pehē. Mau fakaafeʻi e ngaahi fāmili ke mou aleaʻi hoʻomou fakataha alēlea ʻa e ngaahi founga ke mou taha ʻia Kalaisi, pea ke faka-Kalaisi ʻetau fetuʻutaki mo e niʻihi kehe. Pea ne ʻomai leva e fakaafe ko eni ke tau fai ha ngāue, ne pehē mai eni. Tau aleaʻi ha ngaahi meʻa pau te tau lava ke fai, ke fakangata ai ʻa e ngaahi founga mo e fōtunga kotoa pē ʻo e laulanu ʻi he ngaahi ʻapiako, ʻi he ʻapisiasi, pe ko e hā pē feituʻu ʻoku tau ʻi ai. Fakaafeʻi ʻa e mēmipa kotoa pē ʻo hotau ngaahi uōti mo e ngaahi kolo, ke tau hanga ʻo ʻofakiʻi ʻa e fakakaukau mo e fokotuʻu, pe ko e fakapapau ko eni, ʻoku ngata ia heni, ʻoku ngata ia he taimi ni, pea ʻoku ngata ia pea mo au. Ko e lea ia naʻe fai ko ia ʻe he tama assistant ko ia ki he toko tolu ko ia ʻi hotau ʻēlia. Te u fakaʻosi ʻaki leva e lea ko ē naʻe fai ʻe Brian Taylor. ʻA ia ko e taumuʻa ʻene lea ʻoku pehē, ngaohi ha ʻulungaanga fakaetauhi ʻoku māʻolunga pea toe māʻoniʻoni ange. Pehē ʻe he tangata ko eni, taimi naʻe ʻalu atu ai ko ia Ko e foʻi ʻata totonu pē ena ʻoku ʻoatu. ʻI he taimi naʻe ʻalu atu ai ha tangata kia Hugh B. Brown, ʻikai, kia Elder B. Haight. ʻA ia ko Elder B. Haight ko hono ʻofefine naʻe mali pea mo e tangata ko eni, ʻoku ngalo e hingoa e tangata ko eni, tangata ʻiloa ʻi Sōleki ni ʻi he ngaahi meʻa fakafaitoʻo. Pea ne ʻalu atu ko ē naʻe uiuiʻi e tama ko eni ke hoko ko e palesiteni fakasiteiki. Pea ne ʻalu atu ko ē ki he tamai he fono ke fiemaʻu ha tokoni mo e fakahinohino ʻi he founga ko ē ʻene ngāueʻaki. Pea ʻalu e tangata ko eni mo ʻene kiʻi notebook ko ē naʻe ʻasi atu ko eni, naʻa ku huluʻi atu ko eni, ne teuteu ko eni ke ne ʻeke ange ki ai, ko e hā e meʻa ko ia te u fai. Ko e tali eni naʻe ʻoange ko ia ʻe Brother Haight, naʻa ne talaange ki ai. ʻAʻahi ki he kau uitou mo e tamai mate, ʻa kinautolu ʻoku masiva mo tukuhāusia. Ko e foʻi training ia, pe ko e foʻi fakahinohino ia, pe foʻi ako ia naʻe fai ʻe he tamai ʻi he fono ko eni ki hono foha ʻi he fono. Palesiteni siteiki foʻou ko ē, ʻaʻahi ki he tamai mate mo e kau uitou, ki he kau paea mo e kau tukuhāusia mo e kau faingataʻaʻia. Toe ʻeke atu ʻe he tangata ko eni, hā e meʻa hono ua? Pehē ange leva ʻe Elder Haight, ʻikai toe ha meʻa hono ua. Ko e meʻa pē eni naʻa ku tala atu. Pehē leva he fakamatala ʻa e tama ko eni, ko e meʻa mahuʻinga taha eni ʻi hoʻo fua fatongia, ʻa ia naʻa ku lave ki ai. Pehē leva ʻe ia, tau ngāue fakatauhi ki heʻetau fanga sipi ʻo hangē ko Sīsū Kalaisi. ʻI ho lakanga fakaetauhi ʻoku ke fakafofongaʻi ʻa Sīsū Kalaisi. ʻI hoʻo ʻalu, ko e ʻEiki ʻoku ke fakafofongaʻi. ʻIkai ko koe, ʻikai ko ha toe taha kehe. Toki tānaki atu pē pīsope, tafaʻaki fika ua mo tolu mo fā mo nima kinautolu ki lalo. Ko e mahuʻinga taha, pe ko e muʻomuʻa taha, ko e fakafofongaʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻene fakamatala, naʻa ne fakamoʻui ʻe ia e faʻē ʻa Pita, faʻē he fono ʻa Pita, naʻa tau ako ki ai he Fuakava Foʻou. Naʻa ne ʻalu ki he ʻapi ʻo Maʻata, naʻa ne fakaafeʻi ko ē ke ʻalu ki ai. Pea naʻa ne fai fakamoʻui e ngaahi vahefonua Kāleli. Ko e ngāue fakatauhi ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hoko ʻene fakamatala pehē, ko e founga ko ia naʻa ne ngāueʻaki ʻi heʻene hūfia e ngaahi ʻapi, pea ne fononga holo he ʻao ʻo e kakai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia kiate kitautolu ʻi ʻIutā ni. He ʻoku ngāue vāvāofi ʻetau nofo. Te tau lava ke fakaʻaongaʻi e founga ko eni ʻi heʻetau ngāue fakatauhi ko ia ʻi ʻIutā ni. Hoko ʻene fakamatala pehē, Ko e moʻui ko eni naʻe ʻuhinga ia ke tau fai ha ngāue fakaetauhi ʻi he loto manavaʻofa ʻi he fononga ko eni. Ko e hā e ʻuhinga naʻe tuʻu ai e tangata Samēlia, ke tokoni hili ia e fakalaka e taulaʻeiki mo e Līvai? Talanoa e tangata Samēlia lelei. Haʻu e tangata ko eni ʻo sio atu ki he tokoto mai motuʻa hono tā ko ia ʻe he kau kaihaʻa. Lavelave. Lue mai pē Līvai ia mo e taulaʻeiki ʻo fakalaka. Ko e hā leva meʻa naʻe tuʻu ai e tangata ko eni ʻo fai e tokoni ko ia naʻa ne fai ʻi he folofola? Ko e tali pehē, naʻa ne maʻu ha manavaʻofa kiate ia. Pea naʻe fonu hono loto ʻi he manavaʻofa. Ko e meʻa ē naʻa ne hanga ʻo ueʻi ʻa e tangata Samēlia ke fai ʻa e tokoni. Pehē leva ʻe Palesiteni Nalesoni ia, ko e taha e founga faingofua taha te tau lava ke fakaʻilongaʻi ko kitautolu ko e kau muimui moʻoni kitautolu ʻo Kalaisi, ʻi he founga ko ia ʻoku tau fakahā ai ʻetau manavaʻofa, ʻi heʻetau fengāueʻaki ko ia pea mo ha kakai kehe. Ko e tesi ia, ko e meʻafua ia, ko e siviʻiʻanga ia. Hoko atu e fakamatala pehē, ko e taha e ngaahi faʻifaʻitakiʻanga mei he folofola fekauʻaki mo e manavaʻofa, ʻi he taimi naʻe ʻaʻahi mai e Fakamoʻui ki he kau Nīfai, hili ʻene toetuʻu ko ē mei he mate. Ko e tohi Nīfai, 3 Nīfai, vahe 17 mahalo ʻoku fai e talanoa ko eni ʻo fekauʻaki mo e meʻa ko ia naʻe hoko ki he Fakamoʻui. Pea ko e vahe 17. Pehē ai ko e ʻEiki, ʻosi ko ia ʻene akonaki mo ʻene fakahinohino, pea siosio holo e ʻEiki, hangē pē ʻoku ʻikai ke fie ʻalu tokua ʻa e kakai ko honau ngaahi ʻapi. Pea naʻe fonu hono loto ʻi he manavaʻofa. ʻA ia ʻoku hā ia he tohi 3 Nīfai, vahe 17 veesi hono 6. Pea ʻoku ou tui pē ke u hanga ʻe au ʻo lau atu. 3 Nīfai vahe 17 veesi hono 6. Ke tau sio ki he fakamahino mo e fakamatala ko eni. Pehē ai. Pea naʻa ne folofola kiate kinautolu, vakai, ʻoku fonu hoku loto ʻi he ʻofa mamahi kiate kimoutolu. Maʻu ʻe he ʻOtua ʻa e ʻofa mamahi ki he niʻihi ko eni. Pea ne talaange, ʻomai mo ngau, niʻihi ʻoku nau māmaki, niʻihi ʻoku nau puke, pea ne tāpuekina kinautolu. Hoko atu e fakamatala ʻa e tangata ni ʻo pehē, tau lotua ke fakafonu ʻaki kitautolu ʻa e manavaʻofa mo e ʻofa mamahi, ʻa ia te ne lava ke hiki hake kitautolu ke tau fakahoko ʻa e ngāue fakaetauhi ʻi ha founga māʻolunga ange pea toe māʻoniʻoni. Naʻe pehē ʻe ʻEletā Holland, naʻe ʻikai ʻi ai ha ʻōfisi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻE lava e foʻi fakakaukau ko eni ʻo liliu ʻa e founga hoʻo ngāue fakaetauhi. Tautautefito kapau ʻe tauhi sipi koe ko e pīsope ʻi he uooti. Kapau te ke nofo pē koe ʻi he ʻōfisi, taitai tuku ke ʻatu e kāinga ʻe fanga sipi ʻo kole kia koe, ka ke ʻata sipi ia. Fiemaʻu ke ke mavahe koe mei he ʻōfisi. Takai ʻi ho ʻēlia. ʻE hanga ʻe he Laumālie ʻo tataki koe ki he niʻihi ʻoku nau fiemaʻu ʻa hoʻo tokoni. Ko e fakaafe eni ʻa e tangata ko eni kiate kitautolu ke tau fai ha ngāue. ʻOku mau fakaafeʻi loto houngaʻia ʻa e tokotaha kotoa pē, tautautefito ki he ngaahi hoa lakanga fakaetauhi ʻi ʻIutā ni, ke tau ʻaʻahi muʻa ki he ngaahi ʻapi ko ia, ngaahi fāmili ʻoku vaheʻi kiate kitautolu. Tau lotu fakataha mo kinautolu. Tau akoʻi kinautolu. Hiki hake ʻa e ngaahi nima kuo tāupe. Tau kata pea tangi fakataha mo kinautolu. Naʻe akoʻi ʻe he Fakamoʻui ʻo pehē, pea ko eni ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko hai te mou tāpuekina, te u tāpuekina mo kinautolu foki. Ko e fakaafe ia naʻe ʻomai ʻe he tangata ko eni ʻi he fakaʻosinga ko ia ʻo ʻene lea. Ko e ʻosi ia ʻo e broadcast pe ko e fakamafola lea naʻe fakahoko ʻe he ʻēlia ko ē ʻoku tau kau ai. ʻA ia ʻoku totonu ke tau aleaʻi ko ia ʻapongipongi. Pea fakahoko e ngaahi fakamatala ko eni mo e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ko eni, ʻo ʻikai ngata ʻapongipongi, ʻetau ngaahi fakataha alēlea fakauooti, mo ʻetau ngaahi fakataha alēlea fakasiteiki. Pea toutou fakamanatu ki he kāingalotu ʻa e taumuʻa ngāue ko ia ʻa e Utah Area ki he 2024. Tau lave he ʻaho ni fekauʻaki mo e laulano mo e nofo fekeʻikeʻi makatuʻunga ʻi he fehiʻa ki ha matakali. Tau talanoa he ʻaho ni ke tau langa Saione, ngaahi community faka-Kalaisi ʻoku fonu ʻi he ʻofa mo e tui mo e ngāue fakataha, pea mo e kau ʻi he fuakava ko ia, ʻi he hala fuakava ʻoku tau fononga ai. Tau talanoa he ngaahi ʻulungaanga fakatakimuʻa ʻoku totonu ke tau fakahoko, ʻetau hoko ko e takimuʻa, ke tau anga fakafaingofua, malimali, ke tau faʻa fanongo, fakamaʻumaʻu, tau nofo ʻi muʻa, miniti ʻe 7 ki he 10 pea toki kamata e lotu. Fakavaʻe e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko he falelotu ʻia Kalaisi, ʻi he ngaahi houalotu sākalamēniti, pea mo e ngaahi kalasi foki. Pea tau talanoa ai ki he founga mo e lakanga fakaetauhi ʻoku māʻolunga ange, pea toe māʻoniʻoni ange, ko ʻetau ngāueʻaki ʻa e sīpinga fakaetauhi naʻe fai ʻe he Fakamoʻui lolotonga ʻene ʻi māmani. ʻI heʻeku hoko ko e mēmipa he Utah Area, ʻoku ou ongoʻi ʻa ʻeku tōnounou ʻi he ngaahi fakahinohino ʻoku ʻomai ʻe he kau tangata ko eni makatuʻunga ʻi he lotua mo e ueʻi ʻa e Laumālie ke tokoniʻi koe pea mo au. ʻOku ou fakaafeʻi kitautolu kātoa ʻapongipongi ke tau alea fakataha, pea tau felingiaki, pea tau hanga ʻo fokotuʻutuʻu ha ngaahi fakakaukau mo ha ngaahi palani ngāue te tau lava ke fakahoko fakafoʻituitui ai eni ʻi hotau ngaahi fāmili, ʻi hotau ngaahi uooti, ʻi he ngaahi kolo, ʻi hotau siteiki. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina kitautolu ʻo kapau te tau fakamuʻomuʻa ia ke tau feʻunga ke langa ʻa Saione ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.